Tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bankaka zeto. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bena Kongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bena Kongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Bo tulombele. Yawulileno be ku mbanza. Tulombele. Yawulileno be ku mbanza. Tulombele. Yawulileno be ku mbanza. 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 Pesa nkenge. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Mu lulendo bakwizila babiba, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Mu lulendo bakwizila babeba, eh, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Seme, seme, tutele bila batate, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Seme, seme, tutele bila bamame, eh, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh, eh. Mu lulendo bakwizila balengwe, eh, eh. Mu lulendo bakwizila bamame, eh, eh. Mu lulendo bakwizila babiba, eh, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. Mu lulendo bakwizila babiba, eh, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batate, eh. nkembo, tala lia lia nkembo. Tala lia lia nkembo. Ah, lia lia nkembo. Tala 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 lia lia nkembo. Ah, lia lia nkembo. Tala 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 lia lia nkembo. Ah, lia lia nkembo. Tala lia lia nkembo. Tala lia lia nkembo. Kababokela bakota kwawe. Mu dibundu mwena mase. Bokela bakota kwawe. Mu dibundu mwena mase. Bokela melo bakota kwawe. Oh, mu dibundu mwena mase. Bokela bakota kwawe. Oh, mu dibundu mwena mase. Bokela bakota kwawe. Mu dibundu mwena mase. Bokela melo bakota kwawe. Mu dibundu mwena mase. Bokela bakota kwawe. Mu dibundu mwena mase. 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 Ebo ni bawe. Ebo ni bawe. Bakwene nti batumba yo. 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 Ebo ni bawe. Bakwene nti batumba yo. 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 Ebo ni bawe. Ebo ni bawe. Ebo ni bawe. Bakwene nti batumba yo. Batumba yo. Ka babokela, biza bakota mu nzo ya tata-eto. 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 Lombeleno, biza bakota mu nzo ya tata-eto. Ka babokela, biza bakota mu nzo ya tata-eto. Lombeleno, biza bakota mu nzo ya tata-eto. Ka babokela, biza bakota mu nzo ya tata-eto. Lombeleno, biza bakota mu nzo ya tata-eto. Ka babokela, biza bakota mu nzo ya tata-eto. babombela, biza bakota mu nzo ya tateto. Oh yenge kieno, oh yenge kieno tuluveni. Oh yenge kieno tuluveni. Oh yenge kieno, oh yenge kieno tuluveni. Yenge. Oh yenge kieno, oh yenge kieno tuluveni. Yenge. Mama yenge kieno tuluveni. Oh yenge kieno, oh yenge kieno tuluveni. Bongele mvuka musakala batata na mama. Dibundu ti! Tiya! Dibundu ti! Tiya! Matondo mamingi. Batata na bamama, tusisisa maziku meto. Tusariri luzolo, tulweki vava. Kuti sambila kwa tata Mama Mpungu wa Tulendo. Matondo mamingi ntete. Eka tandu tia nsangu twena. Nsangu zilendi bâ za malobonso ndozi. Zilendi bâ kwa mbikululu mona mwesi. Mbikululu za mabwilu za makutu. Peleko kwa nkunga wu kubumini. Kâ fweti bâ nsangu zitariri kintwari. Zitatala lokela kieto, zitatala kintwari kia dibundu. Wuna ni zo tufweti sa mu mbazi, tini tandu tia nsangu, batata na bamama, tusiri nunde. Matondo mamingi. Wawirikila pi zena nsangu ku zona. Nsangu zena. Batata, tusiri nunde. Ika mbuta Kimbembe songelenge bakiri kwa nsangu, tika tusongelenge. Ika lendi kumuyinga sa mbuta kizi kasonga kwandi nsangu. Mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sale, mubitsi wa wafwa, ngana mbongi fwa za fwa, eh. Mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sale, mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Batata na bamama, ntini. Ntini ya tisunga kwani, na kwa tata Kimbembe kia Mbemba Ngoma. Musi Kawunga, mwana Kawunga, ntekolo Mpanzu, ntekolo Musimbi. Nsangu za ku malo za mu 7 heures, mu 7 heures, muta, wuna tukwe, bamana tukubwa tulu par rapport na nsamu mfoni. Weka, zieta tuzieteleke, kâ tia ntete nkunga batukulu tuwana, ati mu, waba nkunga ngo. Nazelo, bare bondo, taleno kuntwala. Ena ti, botansi. Ye mu ngolo zina za kintwadi, zena mona makongo folose. Satana, kumeno swanga kwanze, ngolo ye folose. Bionso, bionso bilukwa bananga, vo bia kiese, vo bia mpasi mpe. Fukama, ye mvutula matondo, nongono, ye mfolose. Mbo kungeni ki mwa tunkunga ngo, e kani mbuta yi tubweniki. Mbuta yina yo tubweniki, bo kata lutelanga beno nti lwiso, sambila lwiso, sambila. Ah! Kaka luta sambila ko, ka mvu zayingi, ka lwena ha luzolo lwa bantu ko, na wa mulemvo wa mutima. Hana yeka bitini bie kani bia dibundu kata zonzela. Beno vraiment Roma ko ka luta sarila ko. Ka nzengolo nulureni. Nzengolo za nulureni. Kondo kazi kondo, manga kaziri manga, fola hana zu ku mfumu eno. Ni kabelo bwese, mafunda mole mole. Bio bikatukiri bitini bio, wiziri bitini bia makesa. Bamakesa mpe ka lwasira sari ko. Beno mpe ni mpila mosi. Kâ beno tima tia lubaka, faut lwabaka mikuta mia mazi ma mampembe 10. Na funda zulu bu lwahana bio mfumu, yandi bendi bu kazaba, kani tia bitini, kani na tina mwatu bi. Après kuna kuro bo yele bala bakotele mu nzo, tonto mu nzo kwake. Lwaza lolo, bakotele mu nzo après, nsumu kumpe. Eka, busi butiele kwa tata na mama ntieno mlemvo. Ntekolo Mbeya Mbeya, ntekolo abotama, tata na mama ntieno mlemvo. Ya me kuma, me koti na kati. Me koti na kati, muna sila musibu. Mbuta mi va na kati kati kuna. Muna bakisa musibu. Ame stoppé mu, ama zizonza. Bena sila musibu yina. Beke na nanga na mabele, beke pesa mabele, beke pesa bana. Kivumu beke butaka bana, beke vumbaka bana. Beke tulaka bana mu Kongo. Est-ce que zaba signification ya yawu? Baka na fwa babana, babana nimbuka ke. Bina dila bia kiki, bina dila ke. Baka na fwa babana, bina dila bia kiki. Sa na bina dila dia. Ba me fwa mwana, ba me sa, bina dila dia kiki. Beka na dila pe na tanga babana me beba. Mina na ko pa ba bina dila dia, bina dila dia kiki. Mposa mi zwa munu. Mawe ya ope meme kelbi. Mia tomo kuzonza, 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 kuzonza. Munu ya mhantaka. Mais so, ah. Mais, musibu ke tibisa, donc façon. Mu changer, ma kusa musibu ya façon. Après, tala muza munu, bon, tala. Tala kote bime lala po, bime lala po. Parce que bime lala pipa, bime mama, bime lala wa. Tala maka bime lala façon. Est-ce que ni maka bime lala nzo anda? Mu me tala mama Pierre, mama lala. Hein? Désordre ya, mu zo ya tala bia. Désordre ya, mu zo tala bia wa. Mu zo mbuta mu me kuwa. Donc, là, mu ya kombe mala la position yina, na yisi ya pongi. Mu me baluka na position za mina. Mu me changer sens, na yisi ya pongi. Après, mu fungula, mu yisi tala. Bantu bala mungani, patula na. Lemvo, tala zu ntatu ku bonga, mu kwe ziburi bitini, mu kwe banguri bitini. Ebu tutelaka wo, samu ti mpeve ka basakanaka wo. Nti milombe, bu nilombelaka, nsamu ya dukila ko bantu babe. Bungu tala muntu mosi kwa bakaka, yani nsamu yani kafonda ko mafonde ka bu. Tianu taka ni mbikululu, tianu ndombolo zolo mbikululu. Me bu ta bikula misamu miaku, nge beni. Ka bu tame baka, kusweka ndi kani nsamu mosi, tabu tieleka. Bungu bu tabu tieleka ni buna bakusungukila, na bakubakisila. Busweka, kanga ta kuti, kanga, mpeve aku mpe ta kanga. Bungu, nti ntele ti basa nsangu za mu mbazi. Tata Kimbembe zaka nsongele. Mama Anka zaka nsongele. Tele zo ka za nsangu za muntu mosi ko. Ntangu zakaka nge bakiri zo ka zi kusaka ni tima ko. Kâ bo bakaka bawa zo, ni bazi tomo saka ni tima, ntia batâ ti nsangu ka lusweka kani zo. Diambu ti, ntingana ti batâ ti, mutieno wonda kata kusi zenge batambikaka kwa. Nge bakeni nsangu taza baza, turisa ko. Diambu ti ni bo. Nga tala ti samu bantu vukila vukila, tabi wa samu mu mbazi. Mpeve kamana kukusola, ntia lumona ntangu zakaka bantu ka bazala loto ndozi ko. Ka sala bikuri ko. Bungu watâ ti bakuhana nsangu waturisa ku, lunda, lunda zo mbo ka ntia salusila, ka tuta kwiza kuhana ko. Bakusonga, bakulwengesa nga tio lubula bantu nge kutama, bwasa ko, mbo ka ntia salusila nako. Wo meka na sala loto ndozi ko. Wo meka na sala bikuri ko. Ka bakukanga bungu bwime bwena ko. Bakuhana mukayulu nga tio wasalisa bantu nge kutama bwasa ko. Bakengi bangabi. Bo nge mwana bukolo bwe nandi. Mboko mutumi kwa? Zebi ti, ni mutambika ka kuna turisa, tima tio ko. Kuntambika tio ko. Ka tala mwana tambula, te mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana fwa. Sa tu ka tala mwana tumana kuna, zebi ti kuna katukana mpeko yo tula yi, tula. Mbo kusa confiance. Mu mpeve mpe ni bo tubwanaka. Nsangu batama kututêla taseno mayela. Nsangu zizi batusiri mu mbazi. Mu tata Kimbembe. Kikesa tuka muna tuka. Kikesa ni nsangu za tabaka. Meka nzola ko na baka mama. Bubele ti bébé noir ya. Bo lusila nlemvo tala kwa nta kota. Bo bakuluna basiri bo. Bo ka kona gouvernement ko. Donc bala mbi bata lemba na musungika. Basiri bati, babungi tulu kwe zonzela. Tiaka tala ti ni boko, ni boko. Bageni ku la gendarmerie, la police, nsangu zibutekana. Uketi mfumu kata. Batâka mu lumputu le dernier mot lui revient. Eye ko ya, eya. Me bu ntele ba, beno bongele salu tio yirikeno bu lusila. Bu beka bula makosi. Dieka zulu basemba, nionga dio kavutu nionga. Ambo ka me mbele yilamaka. Bala bana yengeze biri kwa yengeze. Nanti biri kwese. Ala. Tia bata ti mfumu, nguria mfumu. Telama ka telama, zonza ka zonza, yirika yirika. Bungu nani nkangu andi wasungama. Ka tala kutalenda kumusunga nkangu, nti mfumu nti basaka, katula bakatula. Kuzebi ki salu ko. Wuko na walunga ko mu sala ki salu tia wutu. Tina bonga salu tina titombolo zaba, mbo wasala. Ni hana mfumu décision kabonga, ntiana lutela. E bu nitâka diriger c'est répondre, gouverner c'est prévoir. Munu mputu ntela, nga tila tumowa. Diriger c'est répondre. Bamana kusa mfumu, tazaba ti nsamu miamiansoni ko nge mieka bawukila mvutu. Nge tala kuzebi ako ni longoka kwe longoka, peleko ni yula kwe yula, nsaba. Yolele, tomo tala, beno tati beteneno, bakulonga bingila nkesi. Bingula dikuka. Bingula ntina ntina ntina. Ka kuta saka ni tima ko. Aba kulonga kwa ngatu wa bâ na mayela. Wo longa kana ka mayela mabakana. Sa batâka ti teke tumamana ntete wa tuma. Bungu bu ta tumamana mbo bâ na luzabu. Samu meka kukwizila kuvuta babala ku bungu bia wa longa. Bia zebi. Mbo zaba ka bo sila. Ntiangu tata ti kabo kata kete. Nsembolo ha kati dia dibundu. Lemvweno. Bungu ta sila na mayela. Zonzela kwa luta zonzela nsembolo. Mbo si luturule, bikula ka luta bikula. Meka me luturule ko. Me bu tumo tala mia mpilu me luturule. Toko tio bonga tio fwanikisa. Mu 98, le 18 décembre 1998, ntia samu tubwabana me beto ku bele titi. Ngana talubuka. Talubuka. Zo ni nsembolo. Bungu bielo ka batâka lusakumuna ko ni mu yasu. Bu lusa buzengi, ni luturula nguria dila ludila. Ni bu sa kwa ti nzo ya étage watunga, meno nzo ya natunga, ti ni vutu tomba. Mbo lumona lumbu. Nzo ya yiku ya nsoni, mbo vutu tunga yakaka. Bu nge mona ti mpasi na ti tungula nzo, meme siri ka mita vutu ku tala ko. Mpasi na ti bakila makwela, meme siri ka mita vutu ku tala ko. Mpasi na ti butila, meme siri ka mita vutu ku tala ko. Bu pamuka bala baku ni kwa baka beka mana, kwa buka. Peleko bala nguria yina baku yina, me bakufukuriri mantia na fukutila mu nzila. Bungu nguria nti, mavanga mabi me naku tata siri ti kaku, ngatu wazaba bifu bia bata sala ka bena babi bote ko bungu bia bibakiri bakuweri bia ngatu la wisana, nge buzengi na buzoba tasa, yandi wutomo kuhana malongi, bia bata sikirila kanga keka bia kanga, mbo vutu tiba. Mpasi nza na mbongo zana ntini tomba, tala salaire bele bakaka yingi salaire yo, bakwaburi. Tia vutu bunda tu tia vutu tiba. Wo me milliards za nani, milliards zo mu zikwenda, mu zayenda kuta vutu ma zaba ko, basiri bloquer compte. Tienda vutu bonga mpata me nge beni. Aka bo ntiri, tiluka bingila ni makumbu. Tiluka bingila bandoki. Ka bifu bio bele sala kuta bia zaba ko. Tio ti ku tindoki ta sala nge beni kuta ta zaba ko, makanga mane, ni mo ka kwa yabakane mama nsoni. Peleko, bakuzese binama, bieka bimbefu. Taseno mayela. Twaseno mayela batata na mama lemvweno. Bungu tasila magambu na tusila mayela. Bo kamba mu lumputu les conséquences éduquent mieux que les conseils. Zaba kansa conséquence kuturula. Mbo conséquence accident kwesa. Yeka bo conseil siri. Bibena ko bia musu burumana kwenda. Conséquence siri. Ani dila waka, dila. Ni bu katoka ba biba kulu siri. Mbo ka tata wa Mpungu bo siri, meni kusilaka timinu. Mbo buri saka timinu, buri ta silaka. Buna ta beno kama takala no kama, gambu, mulemvo na batata na mama. Meno samu ni meno kwe mweni mpasi mu luzingu lwandi. Me bu ni sambila ka ni dinga ka bimfumu ko. Ka ni dinga ka mpe nzendi ku zulu. Mbo ka nzebi ako ko. Me bu ni sambila ka na bâ na mavanga mama, bote. E wa mbilu mwana wa nguria mbi wana toko lutêla mbala zazingi. Mbo lukumbela bu tatu bakala wuna kwa lutio Satana ni yandi wizi butuka ntoto ti fwama kakiri kwe, swami. Me ti Satana tiani tambulila. Aluwire. Tala koke. Tala fasu kwa we, buna meni bangura yandi beni. Luzebi ka muti ntambula ti Satana. Nsamu mbi ka ni tambula me kwa meso ma, mene na mana ti zabula wa mbi we. Nukutêla ka ni frappe bwa. Nga twa kala kama, gambo. Ka longa ni toko kwe longe. Talutêla kati mene ni kunsakana mvula 40. Ka ya 41, ni mona mbo zaba. Za mwa twa ndenda wa mbwisa. Ka ni vuta lenda musaka ni tima ko. Ka tala wa tala manze, ni zaba zaba. Bungu ni tati 20 ans ni kwenda kuselaka ni tima ko. Ni zaba wuka zaba, nga twa bakula kansi, bati baka basiri ku manima lubuka. Tani zolo tata ni tuma katari. Baka luyengeza, ka luyengeza, ka lona ntangano, baka bonga décision, ka baka tiari kwa. Nguria mfumu ni bo yibaka, talu mbelaka. Bungu biyumba bafweti basongelaka ti buyumba ka buna ba bubote ko. Bafweti ku frapper. Yandi nuntesekele koko, vutu yikama kwaku. Nongolo samta. Bungu buyumba buyingi bwa kati dia bisi Kongo. Bwa beno lusiri bunsungu buna ndi buziri bubula makosi. Makambo. Bizebi kata timbala ta mona mu réseaux sociaux. Me bu nta tala bala wata yulaka ti, nge koko baka. Réseaux sociaux bi ta bala wata yokisaka. Ako baka, bu kuyulu nkumbu aku nani, bo saka, ambo ntia kiri wena. Ambo kiri beno nkumbu, nti, ambo na bana lunwanaka, bakwa woka wonda. Bo lusaka, bo lusaka. Bizebi ka ntia bata sila ko. Ka muntu akwa ntele ko. Fungula kata fungula, nsukunu, zimbakasa ba mu, zimbakasa ba mu, tata ti mwana ti innocent. Ka batokolo mu songela ti, mbangi ta toko kwenda mula vututu ka ti mwana innocent we. Ka ti ka luta zaba. Me ka na tere sungo nza, bala bata songela, ka bavuta, bako. Diambu ka bata katuka mbala mosi, bazimbakasa. Ti bungu ka coupable, kwe luvutu kutele ti ka zeba nsamu ko. Yandi beni timbangi tiaka, tiaka dukisi. Nge tata, nge mama, nge nani tina vutu munwani. Ntele ti, bantu ba mayela mena. Ye mu mpeve mpe ni bo basarilaka. Mpeve tini yandi, ka lumonaka mpeve ko. Wo kwizi kukanga, mbazi ya kimpeve, kwizi kukanga kuzaba ko kata kwizila, wususumuka kwa, mikutula, mieka naku. Tia tata ti kwa tiri, amagambo sama, yela. Bata lulonga ka luta wa ko. Bo bifu bie bili bi, bola bakila bi. Bola samu bana bifu bibi. Kule bia gandila, bifu bia bibi. Bon, bifu bia bibote, bola talo mo samu bonga bio. Mpila yi kotela bifu bibi mu nitu ze. Ni bo ka luvutu sa mpe bifu bia bibote mu kota bio mu kati, ngati bibi bia dioka. Ka kuna miena mitatu. Bungu tala malongi bakuhana, wasarila nsalu za wuzo, bongele malongi ma. Tala ti mbana ko kunisa ntaka bokasa, bongele bio. Tia tuta sikani. Unsariri bio ka mbakira kani tima ko. Tina bonga ti malongi ma mama, bote, na kwika mo mu nitu. Mbo vutu tala, nitu aku ka bo yibela. Tumunu ko ntila nlemvo. Sana mpila ya wi. Bon ka mpamba ko, nsangu zo bu lubake zo wanu tela ka mpamba ko. Ni ya mbele bele mpimpa. Ni bo bo ko ntiriki. Tanta tela ti, ka tusala kuti yaka kwa. Bele nkokela buma bwe ko ntiri. Kende ya bonga tima ka tia kuma. Kuti na tia toka tumokene ya ntu nkokela. Wakokelaka mpeve bena ka luna wo ko. Wakokelaka bilokela bena ka luna wo ko. Ni bo lubakila mpeve, ni bo lukula mu mpeve. Ni bo lusansulu, sabu ko kuluwuniki. Wo hana temps, travail tusa mu nge mbo bebo. Ye, tiari beno. Tiari beno. Wo mayala nti kasaka, nti kasikirilaka. Eka bini sikirila meni ya kwa ni sikirilaka. Ni ya kwa ni sikirilaka, bo beno lusaka ngozi, lukwe seka nsabi, lukwe banzi mbanza mbanza meni yani bakila mpandu. Ka kuna, tia kuma Nzambi, nze tuna sala se. Ya muntu ni yani bakilaka bino. Bo munu kwiti tulu tiozi, na buni diu kwa mbu. Ni yani bakila biabiansoni. Beno bio bi lutinaka, ni bio bihana mpandu. Bio bi lumonaka, bo ka bu lukwe papara lekeke, tiari beno. Atuvira tuvuka lukwe yobele. Mwe bunsunga lutulaka mo. Bio bi lusilaka timinu, ni bio bi lubwisaka mpeve zeno. Si busiri ki mama, bamusongele. Aka bala, est-ce que ngana, tala nguria ba mama lu, tala nguria musi bu lusaka. Ntia muntu wo kwa butukila mu nsi. Ntia muntu wo kwa tuwa ku zulu buye. Na wo kwa butukila mu moyo tata. Mu moyo mama kwa tubutukila. Na wo nwa mabeni ma tata. Mabeni ma mama kwa tunaka. Ni bu zolo te buti. Mama ngangu zazingi ze, nandi mu sungika tima. Bungu, ni ya, biabiansoni ni yandi yirikiri bio. Titsaka nzonzi ka ti sasaka. Mama luvelo nanu mu tâ ti mwana. Ka beno luvelo neno ngolo ni mu loka. Mbo ta tala tala ka ni mena ko na kubuta, mbo ta tala. Mama ka loka lokele, tata ka ni bele. Ka mana kubundila mabunda. Wanta lutela mbo lwa bunda. Me bwabu mbo lukangama. Ka mana kubundila mabunda, nge muna mukwene mwa nsini patakana mu, patakana. Kata sa ku muna mwana. Mwe musi bata lulongesa mu sakumuna, beno lwa barula mu kwe loka. Ambe nga beno bu lubunda misibu. Mwana wo keti dukaka mu kwe zenga mpanani, bubolo bumu bakiri bwiri tolo, bumbukiri busi kutiela. Mabanza, bungu nge mama, nge kayokele. Mu fwasa mabanza mana mama, abika mene mtsayi nsa mpeve ta kutwarisa mu moyo mwa mene mu waba. Ambo ka meno kena kulongosa me ko kuta kwenda kala ka mahambu. Mabeni mane ma wayema. Ambo ka meno nta misamu ko mitukiri mita ko yiriki meno ndomolo zolo me mama. Tata ku mpe ka zolo la mio ko. Mono ti kabaka ngolo ka butulika mavanga. Kolo kasa ntu ngolo ntu wa yandi beni ko burika. Kasa tirikila mavanga mabi. Ka mwana wuneti mu moyo aku, mbo kavutu kubakisa mambu, nge wavutu kwe yoka nzo, wavutu kuseka seka. Nkombo ya nzo ni ko nge mama, yenina. Me ta landa, tata kani bele, nguria nsamu mama babana. Bungu ta muna ta ngonda vwa mu kati dia vumu. Salu tia tutsoni mo sarila tio. Ka lembana mu sala salu tiaku. Bu kaduka nti kakwisa. Wisila na ndenge na ye. Mabeni mo mata ko mu hana. Misini ya misini mami kwe yendele. Nge kulendela ko mu nungisa. Tia baka baka ta ko lubulu, bulu na nkuba ka wuka. Ngure bande kusaba kata sa ni bele ku yandi ya ku nzaya sa. Tata bu kata ba tia tambika kwa ka, tambika tu. Tata bu kata kuteka mo. Mu nge ni mu ta zolo kwenda. Bu tomo tala malongi, mama longaka mwana. Mama sungaka mwana. Tata ntangu ya fioti wa kalongaka mwana. Me ta landa? Tata ntangu ya fioti wa kalonga mama. Mwana, ntangu yingi mwana yibaka nandi na mama. Batikila mu vumu. Tala mulembo wuyilama, tala luzala luyilama. Timbangi tio na tata sa. Mama. Tala zonza kazonza, tala kabuka miamiansoni ni mama. Te bu kata kwiba na mvula zo zena ti wuka na mayela, mu kata ku mwana mabeni, te bu kata kwiba na mayela ni mabeni bazengele. Salu ti, nguria salu ni hana tibaka. Ni hana ba nguria salu, ka luzeba ku luyasa miamiansoni, ça fait quoi? Kadi bona bona bwe, na lumputa lubaka. Gini giri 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 giri, ni buzenga na buzoba na buyumba. Ni sanga valise di taka tata do, ni patakana rumana, patakana. Meka kulukarila, ni mwana wa yabaka di tata wa Mpungu. Aba biba, simba ni ntima ya bala. Ange okuti simba ntima mwana ko. Bebu ni kutula, bu ni longa muntu longa. Bene bala na bu mbutiri ti tomono kwe. Bunze ti nguri aku kupatakasa, ti neno yirike na nguri aku, ntiri aku. Nge sa muta kulutela. Bungu mena ntangu ya me bu yifwana munu kutela mina midelakane. Kuta, bunga, nti bisaka bu, tokolo tibongela me, ame mama mitekelaka. Tokolo tibongela me mama ni meteti, me mibi me nti lusilaka timinu, me mibote me nti lembo silaka timinu. Tokolo tibongela me mibi mi kulongela nguri aku. Allez, me ntata mtaka ta kukulonga me mibote ta kumona me ndiaka ti, tizengi ti, zoba bungu mama siriki chargé, baza ni siriki. Tio tala yirika na nguri aku. Tala yirika na nguri aku ka ntiri aku ko. Wo tatelo irresponsable. Yika bukwa. Angura irresponsable ni nge mama. Tata ni kakuna bula kwa yenda kwandi. Mama kalemba na mwana ko. Ka tata ni lemba na mwana, tala mama wayenda. Tala kina ngura tata ko. Tata ni lemba na mwana, me mama kale kamana lemba na mwana, tiyumba tie. Lemvo na katana tituku kwa. Bungu miamiansoni kwa nge mama mi. Ka mulu ta ko yabaka. Woni musibu nta zonzele. Mani mabeni. Ti batela ti wo sa busibu tabika ba wa buta. Mu kabutiri, siri timbangi tia bala babansoni. Mwana wa yandi siri timbangi tia bala baba. Mu ntoto nsi wa mu kaka. Mabeni mena yona. Nana ta mo vunga sebo. Me we nani? Bala bo, tala ntita yituka kari tia kuma. Beto ni bamama, beto ka tulokela bala ko. Ka tubatumina misamu mio ko. Buna beto tala mama tuma, nsamu mbaka mina mia bako. Tikulu na ku mwana wa tiwa. Yo miamiansoni mbi wa mi wa. Bungu kuna kubeleke source d'énergie, nsulu yina bakengi yo. Bu bakengi yo, kuna kusiri yuma kwa kuyuma. Ni hana musibu nga tika luzabaka. Nti basile wo musibu Kongo. Bungu tasa musibu nga ti mvuza yilembo bâ mu Kongo. Ka beno bageni musibu wulu balulu mu mavanga mama, bene bene ka lutekela basungama ko. Bwa musibu wo tomene. Nge beni moko mvindu. Ka vidange simbiriki. Peleko, ka mafuta bele sulaka mwamba ngazi. Ka makala bele yirikaka ka bwe. Mama na sati makala bele kutikaka, moko ntima bâ. Tia mvindu bâ. Ndombe. Bo mwana wiziri mu ntangu momo mama yaka. Yaka bukuna. Yaka roburi bâ. Bakambo. Eni yaka rabi mvindu ku mwana. Yaka ma yaka ma mvindu taka na ku mwana ta bukuna ma yaka ma mvindu. Taka na ma yaka ma mvindu. Bana nsabi kata kwe yirika yirika buna. Bamama tambuleno nkombo. Ngala DGS pe na bamusaka kata futu kwe sala ki salu tiawu. Bameka bakati yirika. Meme nsamu ko beno. Samu kwe beno wena. Tia tata ti ka tusambila kani kwa mu nsayi, sambila tuko tula ku sambila tubele. Bu tia batikeno mu sambila. Bu ko tula ku sambila mpe ko vungusi. Kwe fweme, ba lusambulu ke luzakalala. Ha, ntampa batikiri mu sambila. Ah, ntampa batikiri mu zonza. Ka kwa bakila mfuta. Ni ka baka ti 7 heures te 0 heure. A tata. Bebe kwawu, besali kwa. Bungu mpata kabaka. Baluzengo mona. Baluzengo mona. Kaleno ha magambu. Lemvo, nunguna samu nta kulutêle. Kaleno ha magambu. Yandi wa lusongela mipata. Bu katala, bu kasungamana tari ntoto tari zulu. Bu ni kutikila bantu babansoni na ntoto nsi. Tabena dinga tima ti badinga babansoni ko meka bakwiza bakilaka. Ni hana nzeka bayirikila babansoni. Ni bayifonda, ka bo babela na mipata. Allez, beno ni mpata mina, batêle ti ko beto ka bani tia bakila. Bu lutinda ku la France, tala ku bakila visa ya ku matu. Ya ku l'ambassade awu. Parce que zibwela, babingi bata dia mbongo. Batêle ti ka tubahana visa, batêle ti mvula yi ka tuhana visa. Mais beno bu ludinga lwendi ku la France. Mbongo mpe ni yandi lukwe hanaka. Bazebi ti kuyoka, ka futa bafuta 50 000 kuna. Ka bata kukasa ku ti kani nge ta kumona ka bu, ba, peleko visa biduka bana mbongo. Batokolo ludia mbongo. Ka ta mona suli mifi mina. Allez, beno mpe ni kunakana lukwe, kunakana. Balunesi ku mipata. Bawu mpeve yena wo. Mais mpeve yena beno. Na yena bawu, luswaswanu lwa lwingi. Mikanda mia swaswana. Miamingi mpe mia swaswana. Ninga miamingi twena mu kintwari, kâ miamingi mpe mia swaswana. Bawu ni badinga mayela ma bakutikila ntoto nsi wa mu kaka, bungu muntu na muntu mpeve yena. Tala mu mpeve ka bakaka balenda ko mu kutika. Kâ tabita tuba tusa guma, atu bakutikila. Ni bu sa kwa ti nge mpeve ka bwe yena ya kula ka bwe yena. Ha mpata nguria ningana, ningana. Ha mpata nguria ningana, ningana. Ni balutula mpata muntu. Allez mpeve ya keti bâ mantu mu beno, yisiri ku manima. Bawu, bina bia bawu. Ntia État yeko ya l'Afrique yisalaka mona. Bena dépendance yawu, mu mona ba bena sa bia ba bena, ku l'Afrique, ntia pays yeko. Ni bu lufabriquer makaya ma beno beni tabi bawu basa valider. Ka basira valider ko ka bu, bawu. Salu sous contrôle. Mpata mi ludila ka bawu basa valider. Badinga nakisa, banakisa, banakisa, kokesa, kokesa, ba, kokesa. Ka lusira mu kimpwanza ko. Kâ ngangu zazingi zinene, lemvo na tala ti biloko ni bibongele, ha? Bungu mina ka zola kuma kusa, kusa, kusa. Ku me fair play ka nzebi yo. Me bunsungu nzololo. Bunsungu ki muntu luwawanu. Toma ni kundemvokela. Beno batanu, mukanda beno. Bambuta basa sisa nsi. Tuma lulanda wuno. Mukanda lwena. Bambuta basa sisa nsi. Kâ bumputu bwabwingi bunena mukanda. Bumputu bwabwingi, banguria babwingi lusaka. Yandi wuna bu kele kuneke bamuhene nsengo. Nsengo tatu bamuhene. Yandi wuneke bakasiri, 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 bakiri 10 000. Sumbiri nkakulu tanu. Siri vutu sumba na biu. Matu masoka muwene. Beta landa. Nsengo tanu ziri fwa. Ka musamu ko, kasina kwa yibo. Ha kati dia kanda mwana weneno, wa mukento, tibebe, bakiri ndiku, yikwizi kumukwela. Nsengo lulombele. Nkakulu lulombele. Mwinda wuliswa lulombele. Mungwa lulombele. Tubi lulombele. Bambuta nsi balusisila. Ka luvukila ko. Ka ludukisa kani mu mpata ko. Nsengo hana kabiza luhana mwana lukwelesa. Ni balembo luhana dot mpata. Luka talasana, ni bu tukenesa. Kanda dia beto, dia ngolo sala, ngolo. Sukula bisi ndamba, tala bisi ndamba. Wulu, ntia batâ ti luzolo lwa bantu. Ta tibetelo, ta tikuruleno. Taseno vukana tokweno kuna hata. Ta tokweno ta twa mikwa. Hata dina tia sisa bambuta. Na mpia maza twa sabuna. Bamboko tasola tilwa ti tusala. Tasola tilwa, kwanga ni kwanga. Basolaka ni sola, kwanga ni kwanga, batsaba ni tsaba. Ni butu ka luko na mia sumba ko. Mo mazala mo kwa bu kwe mona musafu taduka siri wa bonga. Manga wudukiri siri wa bonga. Bio bika mi luyirikiri vergeno. Ku nsi na sisa mu bungu ngolo zeno zenene. Mitulu mio ka mi luta kwe tote. Ni ku ntoto luta kwe mia turi. Mbutu ni mbutu kali kwa mona siri mutulila. Manga yidiri mpangi'aku, savo ke yidiri mpangi'aku, yi bote yina. Nge totele kwaku, wele sa kwa pépinière. Mbola kuna kuna nsesi sa bakaka zeno mbo yakala. Mbo yakala mu duka. Bo takele mvula 5, ni sa kwa kani 10, kanda roro bo lombo. Ba lukati tala kwa ludukisi mu mpata mu bana verger yo, yi luhanaka million mu ngonda, ntangu ya savoka, savoka buzibuta, savoka miamingi la kuna. Manga zazingi la kuna. Nsafu zazingi, nsafu miamingi lwa kuna. Mapapa yeka tuzonzelandi. Muntu kwa diri kwandi bu kalosele nge tota kwa totele, wele kala sa mu ntoto. Kadi ba kwa? Bamba kansi luzingila kati vote ko ba na 1 million, mu nge mu sa activité. Gura musamu nutela, me bia banzimina nsangu. Taka banzimina beko. Nga kani kuna timuki buku. Meno samu ta kutela, tena kwa nsusu zibaka kwaku. Za beno ka zikwenda, nsusu mosi kata buta bala 10, 15. C'est parce que nana luzolo. Me zimina banzimina zo. Kaka yimina ko, titini kwa tio ntoko landa. Bungu, tala me mbongo zena nandi, ngani wuli taka tiandi, ka pama ko parce que yandi mbongo zena nandi, yandi à l'aise ke beto mpasi tuko mona. Ambele lukundo kaka. Mwana bana mbongo me, bunzonzi soba busomeka luka kunzonzele. Ame yandi mbongo zena nandi saka saka bo. Ame yandi bien kwandi kena. Mpasi beto yandi saka zebi. Ame yandi bien. Wa bena meno na wena mpasi zingi. Maka me ko ni bakala meno lutelaka. Beno lwe kampaka nduko bakina zi salaire. Lukwe te nkari sur la caisse. Mo meno ko ni bakaka. Wa bena meno na yokele timinu. Tala lukwika me lumbu tia wuzi. Lunsosele. Tabeno na bunsungu. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Nsi ye nene. Ka sama kuta bonga mpata kwa. Même avec 20 000 francs. Avec 20 000 francs. Mbo lukwizi baka millionnaire mu kati dia kanda. Avec 20 000 francs lukaba millionnaire. Bon, nti luvutu sa envier. Kanda dieno, sala kwa nio lusalaka. Luyirikiri mpe, angana misiri nkuna za wusi za miti. Ame ngwala kwa vusiri mayaka. Abeno ka nana kani mpata kwa kaka na toko sala, na toko saka abuna, toko ngana miti. Batata tia ninga, katala minzenze ka nge bonga kuna mpe nkuta ni kana ko lukana ka bata melu, tekela ko. Tia bonga na miti mio, yaka sene me ko ntia mu ntoto. Mboko la kela, ngonda ka kwa. Nti lomo baka. Mukanu moka tuko yabakani. Beto na beno ka tuna ba mputu, bo ntoto mene to mie bote mene. Ka ko na ko ti ntoto futila lufutila. Mpasi bambuta nsi kwa basisa, ntangu zakaka mpe wele lomba kwa mpe mu lomba sarire kwaku. Mais tata sila ngolo mu kwe zinga kwa nkumi. Mu kwe fukiza kwa masangi, obiki baka nkama, bu yiwa kwa mpe abu pia. Me kalanda? Ngeta. Ntia muzolo tâ ti bawu batulongese mayela ma bawu tabila sala mipata. Mais beto, mipata mileni bawu, mileni bo bawu, nguria vuka tu vuka, nto zazingi zineto. Bambuta za bantu, batata na bamama, nguria musamu nta kulutêla. Bebu tumonaka gouvernement ya yibi. Na mpemba. Ka nguria nkombo nu beno lwena. Bungu beno lufweti yigana gouvernement ndo. Nguria musamu ni lutêla, me yimina kwa bakunzimina bio. Ka muntu aku mpe wakunzimina bio. Beno lwakunzimina bio mputu mutêla. Ka muntu aku nzimina, ka beno lwakunzimina. Bungu beno zonza kwingi kunene kwa kubi. Na baketi kwa voiture ka wa. Na beti kwa na nzo yika ya carreaux, za carreaux zi bata kwe tungi ka. Anta samu lembo kuntesa. Abo lembo kumbanzila. Banza buka abo nzene nukwe we nsunga mfundani, miali kumfondelaka. Muna bude sebe muna bantu babansoni. Buna ta mpeve, ni lutêla ka luvuta mia wa. Kambe kuntete tabila wa mia mini kunulu têla. Ni ba kunsisi na bangura mputu nga tala tomo kungwa. Ni beno luta kundoka. Bu muta ngolo luzolo leno nga meno nsana nsayini kwe moneke. Ah, kani yandi longa kami. Ah, yandi sunga ka kani kafweti kafwa nsatu ko. Kafweti kaseka, ha? Buna ko. Kafweti kayendeke mu malu ko. Nga bien nze. Nga buna ka muta seka buta fumbuka mpe deo nga nguria banza ni tomo banzaka. Ka, ambe ni bombe. Vuvulu banzila ku ntia mpasi ni miangu bibana ko. Ntia nuka na malongi ma miangu. Vuvulu la keno. Buku ni bo lutombaka. Kaka ntakala nuka ma, ramu. Tasungameno kweto. Kani ku lupangu lo kwa lona. Wala zebi tutakala ku mata. Bo bayokele Kinshasa. Une parcelle, un champ. Et un jardin. Te mu balabala nsamba za tasala. Bu takala ku mata, te mbalabala tasala nsaba, bu tamona, bu tadukila Mbanza Ngungu, ti bu takota. Bisaba kuna sa ku lupangu. Ambo ka bu ko bie. Bu bisaba ko bie. Mbongo za bawuka. Beto na beno mipata na bakwawu. Kaka tuna mu lusansu lwa mipata ko. Mu bungu dia nti, bankaka zeto ka batungila mbandu ku vo mabula ko mu mipata. Mu vingasana batungila. Ewu, ntina titi, ewu kasala nguba, ewu ne sariri masangu. Ewu ne sariri bi, ewu ne sariri bi, ewu ne sariri bi. Ntangu yifwana, vingasana kwa beka kwe, vingasana. Wo weleke kuyaba. Siri baka mbizi, pokari kasiri baka, pokari kasiri mu nzo, pokari kasiri kaka. Wo weleke ku nkonda ku mbingu. Mbizi kasiri baka, tito tia kasiri mu nzo, tito tia kasiri kaka. Wo kwiza na mbizi ya mamba, bu kabonga ndambu ya mamba, bu kahana, nu kabonga mbizi ya sangi, ye. Beta landa. Wo wele salaka fufu. Na wo wele yinikaka yaka. Mbo kata kwiza kasa, yaka de kasa mu nzo, yaka de kasa de kavingasa. Ka bena kwe dingi kimi mipata ko. E nguria baburi tomo baka. Luzolo biri salaka, tia baka muntu, tia niakina muntu. Ya mbongi biri baka. Wo bakiri tima mbongi, kata bakiri tima tata, a mbongi. A mbongi ni nata. Wuna neti, wuna neti, wuna neti. Kansa yako. Allez, beto beto mana be losa, batugeni mipata. Samu ta kutela. Bisu mputu malu toma kunsila nlemvo weno musamu wo. Mbo lundemvokela. Kambo meno lubaka na bwe ka mulemvo eno. Tamoneno mala. Nti nta zonzela kanda ka bilumbu ka wuka. Beto kanda. Luzolo bantu kata bantu. Wamona bantu, wamona bantu na tisanzu. Beno lwe ku Mputu. Bawu babanza. Wabaka makaya, wamana dessiner ka ntia bima. Ni bebe tieko be kuma ntwala. Mpeve mpe yasala kuma ntwala ta kati mpeve ça fait quoi? Bu kwe sambila ti baka fo wasala. Bungu ngati wabâ ngamba ya ba. Abu lukwe sala ko ku église lukwenda sambila ko. Siri sisa nzila zazansoni wele kota kuna ngati ngonda bu kwa baka mipata. Ka buna ko. Banga bu kwe sambila ka kuna tikela ka tima ko. Ni baba lukotese mu dibundu dia bawu beno kondo kwa zaba. Mu dibundu lukotese sambila se kwa bunga se tulu sambila ko beto ka lwena. Bi batuyikaka, ngangu, na ngolo, batusalaka, nge mu kufuta salaire ya 100 000. Yandi taka bakila des millions ko, na ka milliard ku kana 100 000. Yandi beni si patron d'entreprise. Tala beno batanu lusalaka ko. Patron d'entreprise. Beno ba cinq lusalaka. Ka lusila kota ya 1 million ko. Plutôt plus d'1 million ko. Mu ngonda. Bo lubaka salaire za 100 000. Yandi kama lufuta salaire za 100 000, za bati yandi wukana 10 millions. 10%. Yandi mala kena, neti ka luhana 100 000 zo kata wombesa ko, baka ta baka. Nga ka luhana nsinsa na bio na zo zi ka bakiri ko. Ka luhana nsinsa ko, mbo yandi bu ka kufuta, bu ka bakila. Beno ta sarila yandi, bu kata kwe naki beno mwa nsunga fio mpe, ni vinza kasalu kwe, vinza, ntangu zakaka na beno na yandi beno ngangu zingi. Ni yandi luta sarila. Yandi paparila kata paparila, ka bo bia ko société ni bo ya tela. Ka beto, mu lusansu lwa beto, kata bantu. Bungu bawu be kuna Mputu kuna. Bo bu kata sala kwandi. Mu ngonda mbongo ni katula bata katula. Caisse sociale, nsi bata yo. Sécurité sociale. Sécurité sociale. Bonga bata bonga, tula bata kwe tula kuna. Bungu bu ta manisa mu sala, be kutula ku maison de retraite, ni sansa beka ku sansaka. Bo nsi basiriri bo. Bon, beto na beno ku kwa tubakaka, bu kwe tula sécurité sociale. Yene su ba retraité ni ba beka ku sansa, ta bungu kuna na bantu. Ba bata sa bo, ni bantu beka bonga bayirikiri compagnie ya mukaka yisansaka bibunda biawu bio. Mfuta bawu ni buna bakila. Ni bu bana kanda, ni bu lomba na kanda, mpata miaku mi wasala ni mina beka ku sansila. Bon, beto na beno ku Kongo mpata ba ku sansila ko yena lundila. Ta beno bantu lubukeno. Alors nge kariri bantu. Kani wuma ka lunda kani mu mpata ko. Tufi mbo tukuyimina mu nitu. Eka nge kaka ko, na bosa. Ngula nsamu ni lutela, me kani saka ni saka ko. Me nsamu ni sambilaka wa, nzebi, ka nana luyengeza ko. Me mi nzebi, me mi lutela. Bungu beno kala zebi yetu ko. Me mi nzebi, me ni lutela ngati na lubuka, bu ta tira makambu seno ma yela. Ntanta, binsamu mbatikiri mutaka, nzo étage nani, ntini vutu bindamana, nzo ani nani. Kami zani ze nani, mbongo zani ze nani. Zimbakana ti bima bie bwa bibwaka. Nge wuri mana kala bantu. Ali ntangu wufweni bia bina bele sikirila kaka bisira naku ko. Bawoka nge kaka, ni bo kasa. O tata, mu Mpungu bonga mwelani, mpasi za mpila ya wuyi. Sambu ni tio wo kasa. Sambu tina ka titulaka ko. Lufwa kala lukukala, yoka lukuyoka, mala lukwe swamana nge. Mweri kwa, kam, ndi kuri to kwa yoka lufwa, bu ni ti lufwa lwa kuyoka. Ngo sa ntangu lutêle. Ni yi ni ntangu tusama yela. Même baba tata zo sécurité sociale, basiri batêle, basiri batêle. Bungu bazebi ti bako tule kuna baka mipata bele tula ku banque ya bawu. Bubu mipata mieka bayuma mba kutusikila sécurité sociale. Ka bu kamona bapupa ntsi na bibundu tala fwa fwene kuna baluzika nsamu wa kwa. Mbongo zi tufutila ka buta vutu, baka. Ka misobela ko mitieno. Mbo ka beto tiri kota magambo. Bungu beto mvumba mu kanda bazikaka. Bawu kuna kanda ni ka lo musabu luyalu bongele, sécurité sociale wele zika. Mais beto kuna sécurité sociale ko. Beto kanda, musamu wuta bo ni baka ti malaria mena ko, wuna 100 kabakiri, wuna 200, wuna kwa kabakiri, basumbiri bilongo, yirikiri muntu, wukwasiri. Bu katala kanda kanda, bu sa. Ordonnance 100 000 yiziri. Nge beni ku nka mfula l'hôpital, ni wowe, bu sa kani. Ba 100 000 kwe yituka. Ni hana wukasambila lufwafwa kwa ngati mpasi, wakazi wako. Tabeno bantu, tabâ na timuntu. Bungu mana bâ na luzolo lwa bantu, kata bantu, na tingandi, akani, akani. Bantu natuka ba, ha? Natuka. Wuna bakiri nkama geno, wuna sire bu, wuna bakala nkama go nangu ne ku sire bu. Mais beno mi lukariri kweno. Lubongele malongi ma mbo balombola mu lusansu lwa beno. Bawu sécurité sociale nawu, ni ka lubâ na kana, luyalu mba kayirika miamiansoni. Nge kuna na yo ko, wala bonga malongi ma bawu. Nge sukina. Tabeno bantu. Ka sambila tukwe sambila. Tala bika no disu ku nsaluka. Buna batata na bamama. Mulemvo eno. Ka tutani sa ti yaka. Ntialu ta mona, bangunza babingi bata tuntumuka, bisalu bingi tatuka, me nguria miangu bata kuntuma, nkisi bata kunta. Bungu nta tala bunsunga butama, ha? Moneka kwa. Mbo ka nti ta kudingiri mantwala. Bimfumu nti tusila. Ambe mfumu ni niani kwizaka na luzabu, kwizaka na mvutu za zibote kati dia bantu. Ka buna ko. Ntangu tambula timfumu kani tima kata muna bantu ni mpasi ka bata kwe moni. Ka buta yakula ko. Beto bisambiri, ni beto fweti sungika samu. Ka buna ko. Luyalu lunu beto kafweti sikilila. Luyalu bu kalemba na ka buta vutu bâ ko. Beto bisambiri bu tulomba, tulomba. Bawu mayela nzibuka makwe zibuka. Bungu beto tuko na bonga mbuka zina za bawu ko tina salu tia bawu. Ka ngangu za bawu ko beto zifweti tuka, bungu beto tama zonza na mpeve ya nlongo. Mpeve ya nlongo ni yina yitwarisaka, ni yina yisansaka, ni yizubilaka biabiansoni. Ka beto tuketi lomba biabiansoni, twele vutu landa kwa ntebe. Ka bule bo sambila tusambila. Lemvo na batata na bamama. Makanda ka tuhonda. Ka luwiri? Makanda ka tuhonda, ndi tukoka tunaka. Bisi mputu ka bazolo ka bazonzela bitini bio. Ka meno nguria zonzela ta bia lu zonzela. Bubu kwa bu tusiri kwa beto na beno. Na wena économie ya 500 000. Na wena économie ya 200 000 kwa. Na wena économie ya 100 000 kwa. Ka nge kariri kanda. Bo ta pulukusu sala ba kusala 500 000 kata tombana. Ni bo kasa. Sambiri lufwa. Mais bu lweti mu kanda, mipata mi vukana mi vukana, bo tesa na mbila. Bu weti dibundu, bu lukwe yika sene ngangu na mayela. Bu dibundu ni kala mu baka mpata. Ka tala mu kanda kundu batala mase dia bata zolo ku dia. Wule dibundu na mpe vantirisa. Mvita banwana. Bakukakuri. Ka mia kwe zabi pe. Mwendo buna wuta kwenda wulombola kani tata na mama bu katêle. Balulonga mia mbi, mia mbote mbele bakiri mama. Ka mia mbi ni mia lukwe siri kiti timinu. Tukaleno mama. Yo nsangu ka zulu bakiri nta kulubangurila. Misibu tazabeno mia sa ba mama. Misibu tazabeno mia sa. Me bubu nsiri nsamu kota ko ku mwisi mpasi. Ndukisi ntu mu kanda dia Kikwimba. Tukutene mu zazakani. Ntari ka buta bâ ko. Tokolo betama. Nguria betama, ntokolo betama. Kaka mbikira ko. Ni yindula nzeka tatu mo yindula. Bwende ni sanga ti baba. Bungu mene ni mo mbutu kana tambula ku buzenga na buzoba na buyumba bwabâ. Ni ngangu nzeka ta sarisa bwende ni sa mvutu duka bu tukwenda tuta kala ma manima. Nti nkariri manima. Bungu bakuluntu be nani. Bangwankazi be nani, bayaya be nani, bamama be nani, kena na panda ko, na bonga matu. Tala me mbele mukuluntu wa kanda. Nga nsaka zo ka nketa za tambula. Bu ni takama bu ntelo lomo luzolo, mbo ka bwane bo. Nga ni bo nkesa. Ka bu ti bakuluntu be, bata tikana na bu zitu ko. Meni mayela nzeka tomba, Mu haha nzena na dukisa salu tiena ti tumwena bubote beto babansoni, ni banza ni ta kwe banza. Na zisa bakuluntu, ka salu tio mpe tia moneka. Bungu salu tio me tia mweni ka butu tia sala. Me bawu ka bata tia mona ko, nta batêla ka bata bakula ko. Ka bata wa ko. Nsa nta dinga mayela. Bungu luwawanu lufweti bâ, bunsungu kimuntu luwawanu lufweti bâ. Ngangu ta kwe zanguri. Ambe bali lumona ka bavukini bakele na kala mbe ngundilu ke tala. Ni bu ka nta vutu wasa ko. Bungu bu tabâ ko. Bu talosa mamba ni mama ta yokakana. Tele ndunzi ya bumpungu tia balongeti. Kani ndozi betambuli. Bebwabana mio, bapamuka mpe bazaba ka bakala ka ma, ngambu, ntiangu teti. Bungu bu tatiba kwaku, kama ku dila mbo bakali. Tolo twaku mbo bota tubote. Kanda kono ka kanda ka mita ku tala, ka tala nkama ku tavutu ya baka ko. Abwila tolo ku tavutu ya baka ko. Ta ku dingila kanda ko. Ambu ko baona ba yula nganga, bavutu ku yula nganga kuna na kanda ko. Ka ba ku yula ko ko. Ntiangu tata ti makanda ka tuwondani. Ni bo ka ti butiri bala nkama. Dio ni kanda. Ka wiri, eh? Ni bu sa kwa tuka multimilliardaire. Tata ti mu kanda yeka bo bavukiri, bungu me nzeka multimilliardaire mu kanda bavukiri. Ka kuna nsamu kutulemba nako, wa mipata mu kati dia kanda, bungu mipata mia nsariri. Kaka mia kanda ko. Mia tia futa tiaku tio ti tizukiri. Ni wo tufweti talamana batata na bamama. Ka kwena kundulu dia muntu wusambilaka ko. Meri ta landa. Ngeta. Kundulu, nge sambila kundulu mana kudia. Nate kuna na bambwa mba kulanda mambu. Na bambwa mba kulanda mambu. Bungu, munga kundu, amu bwana ka mwivi mu nzo muntu. Swama kata kwe, swama. Nge mabu, ka mpasi muna ka mpasi kaula kwa kaula, ni yoka ka yoka. Nge ngangu sinza, kata na siri kusakanana. Buna ka zabila kutika nzo aku. Ka bwa ko, ta diambu, ta baka zo. Watu sunika mpe ko ku mayela ka kuzabirike. Ka mu mpeve, mpimpa na mweni ngini bama, tia na misaka, kumira mina mpe tela timbangi. Boko ba kusakana ka ndoki ta kunsakana. Oh. Me bantu mpila nde bakuma ku lusambulu. Bungu boma lere kwa yi. Madema kata ku luyika ma pamba, tia ndomo zolo muntu kwe nyonga. Samu ni samu kutula, tiyula, bonde ni sanga ti nsamu wa bawukila mvutu. Nguria muntu ni bo kabangila, ka kuna nyonga, ka kuna fwema. Nawe tambika be ku nyonga na kwi fwema. Ali ni ko panda ku la banque mbongo za ko yilundisa kuna, ta ko za lubuka ta zo kwa. Ali sa panda. Mpemba ko ye, nako. Kanga yinga ta ko yinga kwa saka ni tima kuna ko lefu tu panda. Buna mu timpeve mpe ni bo tunina. Toko tekela na kosa yaku ya kimpeve. Mu nsalu zaku zibote zikwe sariri. Mboko mpasi kutubi tuyo, amoka tata mbinsa samu ta yirika. Mensa samu mbinza ka yirika ntarisi yaku. Ngana sa bama. Nga tati kati tima kwa yirika tio mu timpeve ku nyonga ni. Mutu mabaka nguria ndoko ya yingi. Mu meka ma ntima mu nkanda mvula. Nge wukaba yirikila. Tintete tienda kuna timfunia. Mulemvo eno. Nguria mulemvo. Takaleno hama, ha? Hama. Ame nkutaba mazi ma kumi lukuza kungana, anzi nisila. Mu nzo nguni sa muna lamba muna dia mfufu. Akambo. Lukungana funda. Mimi ntoko yirika ka beno ngana mbo. Makambo. Beno bunsungu bata ku lutuma labana ko. Bu kala na bunsungu. Bu ntala buri nene mpe. Tata di kwa yaka ntangu zazansoni. Ata musaka ti mpe surprise. Balu banzaka. Balu banzaka. Mu ti lwampa ngana mimi kazonza ko kabakilaka. Ngati meso kwa yina nuko mebonga. Ta beno bantu toko ne yinduri. Wa kunata ntinu. Tusamala. Miami bimi tuzebi. Longa ta longa, me bonga ta bonga, me tambula ta tambula. Miami bote bungu mi tuka zaba. Ti ta bonga ni mbi ta tambula ni mbi. Ngati miami bima ni mbi vutu baka mboka mu makati meto. Miami watele mpangi aku kuba, nge lubukila fweti ka lubukila. Ku musingu na. Nge lubukila. Lumbu ti yandi, mbazi. Me ta landa. Kongo wutangaka bisi mpisa wa ntomo zolo. Lumbu ti ni me. Wanu zebi? Wunu mu mpasi tatanga mu Kongo, eh. Lumbu tini me, mbazi beni nge yaya, saleno. Mabanza ma Mpungu ka mena ma muntu ko, saleno. Ah, lumbu tini me, mbazi beni nge yaya, saleno. Bangala bata, ezwi voisin, hein? Koseka te, mokili, mbanga ya taba. Mwatu nza yayi, mabanga ma nkombo. Madiaka basaka. Zonga moko zonga. Ngangu lumbu titi. Me mbweni bo kamba zinge bele ndi bwa, bwana. Ni tata ro tata nsamu. Kutizila batata sola dio, bo fongwani nkazi ku plateau koko. Bantu bafwa mali beri hana, beri sa binsamu biawu. So, na babandakane bo kwe mboke neke. Binsamu bina we, ni beri tâka ti. Muntu wuri na malu malunga, nandi wafwa malu, beri bakanaka. Beri zazare. Wenge ko dere. Amena ni sambila ka bo ni sambila ka ni sa vutu bâ boria, moria nge ko. Ni sa kwa ti sambu ka bo ni sabe kare mia mvula mukaka, ka ni sa vutu bâ boria nge ko. Eh? Sambu ka titula. Ka nge mu tula kaka nzemeno. Ka sambu ko mbesa. Mwa minute ka nta ko ka mbura me. E muntu katesa bo police yiri. Wuri mu sana zanga zanga. Susu mu ka wele sa accident malu matutukiri. Bamuzengele malu, bavutulu bwabana. E bu tutelekana kota mu kanda dia beto. Wena bakata, mena kana sa kota mu kanda dia beno ko. Ka bu sa ba ku sambu ka bu ni sila be. Ka nge mu kota mu kanda dia beto ka mpasi ko. Nge ni lukundanda. Leka mulanda mpe. Yandi mpe malu, bazengele. Ka beka nsinsa ko. Ka yandi bo kabutuka kwandi zebi ti meni buna butukila mori alanda. Ka nge bazengele mu zenga. Tia vutu wa vivre. Me talande. Binsamu ka biri ka tia kundubula. Tia kundubula. Tia tata ti, tukwe dati mu luzingu twe bena ma, yela miena mbazi ku, zega. Ku ti banzi, wu menze na, me ka ndemba na ka nsamu ko, me base batele. Ah, mazu mo ka mabote ko. Miena yandi, kuzebi ame ko. Tazula nge beni lufutu kulanda, ha? Mambu. Ah, ni bobo, tio mena kutebila na kusebu me zoba kwa. Tio nge beni kwa kata tawa, yirika. Ayaye, amame, aka buni bwe, aka babiba kwa lwene, mba wuka bingula babiba. Ka bavuta kwiza ko. Awo ka batina. Wuna nlemvo wena batata na bamama. Muzu, muntu wa wukulukaka, ha? Ni sa tukutemesa bandoki, bele. Bungu ndoki tala bakaka tubakaka, mu ngambi bakaka tubakaka. Mu bifu bia beto, bele. Bifu bia beto, bele, nlemvo wena batata na bamama. Mbele no kwani ka musamu aku. Ka be mpasi sungamana, sungamana. Ni sa kati kaka kukuma nkungu lukwenda, ende ni masariri. Nguna musamu meta. Ambo mbo ni dingila ntoto ntwa nkaka balanda meno. Ambo yende batula. Ambo bu ni zonzela. Ka muntu na muntu kabakula kuna kakwende kisariri kwa mavanga mabote. Nsangu ni zulu ko tingunza. Biabingi tukatuli mu tingunza wa butieleka. Bina biasarila bakulukulu beto mu kingunza. Tamana bia bonga mu mbalu, tamana bia sarila. Mu le monde entier, mbo basisa bangunza. Mu le monde entier, ka kuna dibundu, nsa yoka lusansu lwa ba, ha? Ngunza. Malongi ma bangunza ngolo mabonga. Bunsungu nguria ngolo bubele. Tala no babele saka. Bo ka bata kutula we. Eka, Yesu. Tata, mama, yoka bisurija. Tia mavanga sidi ka kuna nso. Bakala sidi bakanaka. E bu lusaka, wela bisurija nge beni. Mwana sidi sa baminaka. Mwana sidi saka bo. Bo ka bata ku kote. Nge, e mi sidi yirikaka. Ah, mbo nge bele mpimpa tia mavanga, yirikiri bungu duka kadukiri. Yoka bisurija. Ntama. Aka bisurija bikuyama, mbazi mbo kutu bakarila. Mbo dunga. Nata landa. Mbo sungama. Na nkuba biri bwaka ya mpeve. Ka mu mbanda lumbu ti mbo lunwana. Mbo kakarisa. Yeme baumina. Tala muna ntima, me baumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Yeme baumina, tala muna ntima, me baumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Abakulu beto kumina. Kwa lulendo, tala muna ntima. Abakulu beto kwetusa. Kwa lulendo, tala muna ntima. Aye me baumina. Tala muna ntima, mbe bakumina mu mpeve nlongo, tala muna ntima. A Mpungu Tulendo kwa wena. Wa lulendo, tala muna ntima. A Mpungu Tulendo bwe tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Banlongo, tukomane. Tala sala mpila yo. Nti biri silaka bo, ngati bantu baba na bunkuta, bana butuka yirika mavanga mama, wa butieleka yandi kwandi. Ni bo we, kaka bo bwa. Bo babele baka, tata na mama nzo mosi. Bavilangane mo kanwana, basi nwana ka buna ka bakutula, buna ka bayokeseka bi, sungisa. Amba za nkanu bayoka. Nzengolo ze nawu. Bunsungu biri silaka bobo. Bungu bene bene ka luta balenda kuni bakisa beka kulu bakisa. Lumbu ti balufwisiri nsoni ya mbazi ya nkanu. Bazi balufwisa nsoni. Ka lusungamana ko. Babu bote buri baka. Ali beto teti kani ka bobo ako. Mvuza ni bu yitomolo kota mu mabundu. Bo mona tata, bamama, batatu baya mu kabakisa dibundu kata kwe bonge. Bampana zana mpe ni bonga kata kwe bonge. Nsuku ni bo yibele. Mboko mama mpanga ni ngani mu kata dibundu. Bonga yo ni yawu. Ali beto sambila lwiziri. Sambila kutuli toma wa lumbu tio. Nkatu. Mbaka mboko. Mais bantu bana babandiri leno, batekele leno. Biabingi tulosele nsa ta mona mpasi. Beto kuna démocratie. Démocratie ka bu bâ ko, bungu démocratie buna buzololo sa kwaku. Kwe beto ka bu bâ ko, bungu bu sa bo beto tufwemene. Nge kabakase bubote bwa beto. Beto wisana tufweti wisana. Mitieno kintwari tufweti mia kanga. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Ntiangu tutele mu bukufi, tata, mu kisinsiri nlemvo. Lusansu lwa bisi mputu na lwa beto ka lwena nsinsa ko. Nge bu bâ nge kaka, miamiansoni mpe midelakane luyalu yirikiri kwandi. Kâ kuko beto, bu bâ nge kaka, mvumbi, bola yi bola mu kati nzo mpasi ko moni. Bu kwe tula ku la morgue ya Makelekele, nsungula ku Makelekele, tiari tia ntingu. Mukanda, mpatakani bu zikila mvumbi. Nuka yi nuka. Ko ku baka tiozi, nge tana hana bele bakukatuli be tula nguria muntu hana mimpata. Bu zingila, bu zingila kwe ka basasa mu sachet bele losa. Ta muntu wabutuka mu kati dia kanda. Ni bo ka mpasi mutoto wakala kaka bwena bu, bunsu, mu muyasu, wo muyasu mu kati dia kanda. Malédiction mena. Lulembane mu zika muntu mu kati dia kanda, muntu balosa. Ndoko yena. Bungu mutieno wa nsieto muntu zika bafweti wa zikaka. Kala mana lembana, lusakumunu ku lufweti lwabakila. Beno, ntima mbi mena mu makanda mo, bu mena mu makanda, baka lufweti baka lusakumunu, nsatu lusolo ba mo yoka lu yoka. Bungu tala nti bo biri kwa sima ba lusolo, ngati ngo bakiri mpata wayiriki misamu mu kanda, kâ nge yokele misamu mia kanda. Misamu mpata mpe miku yokele, bungu na ku kisalu ko. Buna batata na bamama mulemvo eno. Beto, bu twe mu lusansu lweto, takaleno ka magambo. Dibundu dieto diadi mbote. Tamana bakela mitieno. Tata yibo kusakana. Tata tieno kweno mfonka bo yabâ. Bu mfonka yikondolo. Mwana wa mukento kata sa lwata tinkuti nitu yayansoni ku mbazi. Beto bisi Kongo bo tubele. Katu. Oh, ça fait quoi? Kani ça fait tsikisima. Mutamu. Bungu, kani mbote kwa yi. Mwana ti bata mulongesa, kabâ na mfonka yi kakana mbote. Kalwata tinkuti zita mambu kaduka ke bantu. Ka bunsungu kati muntu ako. Bungu muntu, tabila, ya kabaka lunga yandi wa, mio mi kamona kani mio kasila kati timinu. Allez, beno ka luta mutula nsamu mia mbote ko mi kata ko mona yandi mio ka mi mbalabala milongo tata na mama katele, bonga kata ko, bon, nge keti tula ka tima kuta tia tula ko. Bungu, mwana timpwanza mo geni. Ni mavanga ka kunatina. Yele, ni novelas wata sila timinu. Bawu mpata miawu mena wu milliardaire zena. Bayirika film awu mbungu mpata miawu bakiri bata nsayi. Nge mu dia mpasi monaka, ni mina mia bawu ta kwe landa. Tata na mama mu mpasi bena, nzo ka bazaba ka wa futela yo. Nge wutoko bonga comportement ya novelas. Wunene bwa munwa, beto malongi tubele baka, ka bala nta bena mfunka. Mwana mu mvula 15, tala ka bibuti ako biwisane bamutula ku makwela mo, makwela siki, ya. E mu makanda mo, bama songo tati kani, mwana ka kutoka kwela ku buleke, ka toko boka, ka kovola ni ku makwela tumu, ye, a beto mwana za zola kani, ka ntangwa yiko. E mwana mpe nguria mpumpa wuba. Wo kwiza bonga mpe nsayi mo yimbu baka, bungu bu katoma ni nguria malongi baka mo kana ka bo zakalaka mu nzo longo. Mama ka fwanta mani longa kwe longa, ka tuku longa kwe songa kwe songa. Ka bubu ntangu kasala bako. Aka tukele. Babwabana na mama ni ntangu yi bakaseka. Bo ni ntangu bongaka malongi. Bo nsa kuma kabeleke munu wa mukaka. Ni mbo bala bala moka bakatanga. Na mpila, bala bakento na mpila bakata ko lwati. Tiari kata ko bako beno bamama. Beno bamama tiari kata ko baka ko. Bungu zetu ntamana bimoka kwiza na biere. Tabeno bantu. Tabeno bantu. Kata tieno ko na église de réveil. Ba branhamistes. Bakerele fioti mbi tieno. Bala duka bana muna. Bio bangunza babâ nabio. Ngunza weri dukisaka mama za mfonka. Mais bu ngunza, bipelekese kwa kati ka dukisa. Yiri. Ya kutanja. Takaleno ka makambu. Enlève, nenga sukulu. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Mvita bo zetolele, ni belweka babala, mpasi bo zetolele, ni belweka lebakana. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Mvita bo zetolele, ni belweka babala, mpasi bo zetolele, ni belweka lebakana. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa konongo. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa konongo. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa konongo. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa konongo. Bamama tubonga longe, tubonga longe, a lubonga longe, tuku ata musamu yi bwa konongo. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa konongo. Batata tubonga longe, tubonga longe, a lubonga longe, tuku ata musamu yi bwa konongo. A lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tuku ata nsamu yi bwa. Lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E mwana Kongo, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E mwana Ndomi, yabe lubuke. Kanga dimenene nsende. E mwana lubuka, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E kasulu. E tia. Nanga tukwamane. Ngeta. Vutu lungana mwa minute, eh? Bonga ni vutu bonga zuku, nsiri bumbanisi. Tiya. Kusira zura kade vutu bonga. Bu wabele tata. Ambe yandi bakala titre kabaka. Ambe yandi a place ke. Ministre kakwela. Bakala yandi mfumu yena. Bakwizi kanga kamini wo watala baka kapatana. Mi yandi ni yandi. Bungu se tia kanda ni yandi kwa wabaka, wa place. Wabaka bakala titre. Ni bo batele baka mboka ka miyawu. Nge kwiza kungana ka mbote ko. Me nziziri kungene ka mbote ko. Ni miya kata mi. Ka bususu ka mbazi mana mbazi. Bakulu kana nge ta mona nge ka nge ya ku ngenda kwaku. Ni maka ku koto zoke ni sari. Basa travail. Ni baka kwa mera ni gana. Bakala kuma kata ku nkuma sa travail. Ni ka ta vutu kuta ti me titre nzena. Ta vutu paparila mu kati dia kanda. Me malanda ni saka ti ku nzeto ni kwenda ka za kumi ka bwe. Binzu bia kumi ni kuyirikila. Burika biburika. Salu tio ka tibako. Bu nga nsembolo za naku za mpeve ya nlongo. Beta landa. Nge wulu sa insisté nge beni mpe salu mpe tikangamane. Bu nga wa avocat du diable, eh? Tasa. Muntu nsembolo za naku. Bisalu balendaka, muntu kazebi ni samu kata timukina ku bu sa salu tio ya. Poloko, poloko, kudukisa mpe énergie zazingi, nguria batika. Ka tala mu nsembolo kena. Ke ba venge beta mpili mo kwenda. Na futu, tala futu ba na tadi kuyiri. Na lo tadi kuyiri bungu ka bo katisa. Ni muzolo te buti. Bamama bo ni bo batutelele. Ka tupaparala kandi, ha? Ni sa kwa tibabu ta ba, wuna ni songa tibabu ta ba. Mama zi bena mfunga. Nkari kwa babele taka. Mipata mbele mu nsambula, mwatu musinga bele kwe seke mipata. Mwana mu buba baka nandi. Mipata mbamu. Ka kuzaba ko ti, mpata we nandi. Ka musamu bwa mukanda. Tuta, mbongo ka, mbongo ka, mbongo ka, cotisation mbo kahana. Mbongo tamanga. Keno ntiana défaut ko mpa nani, eh? Wutusalasanaka. 50 000 ko bonga kuzigana. Ni bu lukasa ni bu lulombo, karisa, ka kuta wa zonzela. Bamama ni bo babele bakula, babele bena mfunga, babele bakiri nguria malongi. Ni bo babele sarila. Kana, mfana muntu ta bela kuna bo. Amba ku lupitalu kwa bela bo tete. Amba kani bo tokele sa wo. Akani. Kele ntiana yula yandi wabakala muna, ha? Nzo. Ngana kana kabakisa. Kakwe tula kuna nzo, kakwe zunga na ku chambre, wele yula, ha? Musinga. Bo kasa kota mipata wizi, gani. Bungu muna bulu soko ntama baka, ntama na meso, bamusa. Teka kasarila mayela ma kadukisila mipata, ngatu kanomba ntondo mukanda. Ntima wubele salaka luzolo lwa bantu, kata bantu na bulemvo mu ntima. Ah! Me kani hana mbongo mukanda. Bu beni futa hana mbongo mu tatala kanda di kaburi ba. Mazuka ludukisa kanda. Mbo ko kutuka mipata mu ke kwa ze. Amba ngati sola ka baku, sola baku hana ka bweso. Nge wele tiba tio nge beno kwa tiata wa, yirika, bwiri tia munwa. Ni baka nge tata. Bakugeni bweso bakiri poste ya mbote mipata mingi tabaka. Ka bakutela ko tio tita bakento babansoni mu tata nsonga. Ndoko yena. Enda bakisi kwa kwenda sarisi. Eh? Kondi yem. Mungu papa de nsini lembana. Ayi bele 1 million, ekugeni 100 000, ekunegeni 200 000. Mbazi mpe ni bo kwa tibisa. Zéro faux. Buna tabena bantu na mayela. Bo tata kata kusimbisa enda se mayela. Miena mbazi katu zebi ako. Nano teti me bakala nani mbongo ze nani ntini dinga. Bala bani bo ba place. Tata mbongo zawu ze nawu. Bimvwama bina bwa bimana bwa. Nge ni bo kasa. Nano teti ntani lufwa wakasambila. Ka bu bako. Buna, batele ti, luzolo lwa bantu, bulemvo bwa mu ntima. Ngwiri yawu ha. Misibu tazabene mesa. Tatala tino. Ngana keketi na muntu, na yokele ngana. Muntu. Bo tatala tino nzo yisariri muntu. Na yisariri keketi. Munjana ni keketi nishi. Tere mitse. Tio ti mbuta mu mbungu. Tala, tala keketi. Ngana ntoto munakisa wowo. Nti bitomana. Ngabo. Muntu musala nzo. Bu kabaka ntoto bu kasa wo. Bu kasa mamba diata kakwe, diati ntoto wa bangolo ngati watomo simba. Ambo ka kekete nta ntambi ka diatilaka mu ntoto kayirikilaka tisamu. Mamba bu kanatinaka momo ka kwizi boresalaka mu ntoto wo. Nge muntu bonga nsengo nene lemba na bula zo. Bakwana kwa nsengo mwa tisamu tibaka mbo bula tio ka mbo lenda tio. Ka tala mwa tima tia yirika nzo mpila yawu. Bo kasa. Ko bakwe bakilaka mamba momo, pati yo bo bayirikilaka yo. Na mbo ba na ntiabi kalu bena nawu, beno ba escabo lukwe bonge. O escabo kani bo ni nakisa na matu bio ko. Ba ntia escabo ze nawu, ze ba nakisa na kati kuna zulu kuna. Tabeno bantu, biani bibulu. Ka ngangu zo mu nge, mozi. Bungu biabiansoni bi mu bulu, wamene betula mu muntu. Manga ngangu kani za bawu za tilembo kwe bonga. Bayirikiri nzo awu, tisamu tiaku. Ka bena na nkutu ko, ka bena na kansini ko. Ka bena na kani kuyere ko. Kakulu kani. Ka bo basa mutima mu ntoto, bulamba wo. Na mu kwe wa, nakisi mu kwe tungi, bo basaka. Ka nge muntu ni muna vutu kwe silaka timinu. Luzolo lwa bantu. Ni nti bio, ni hana tatela ti bawu, mu tieno bahana tata Mampungu ku lwendo ba zitisa. Bo ta mona tieno makekete mo muna kekete ka bakwa ni hana ka bayandi kaka. Ti basarila titantu. Bisamu ka bisimbakana ko. Bungu kekete ni kaka ndaka yirika biabiansoni ko. Tintwari tio ba nakisi na kati, tisamu. Tintwari. Ka beto bantu na ngangu zozo ni tia tuta lembana. Kani mo ka tukwe diri bunsana. Mo ka tukwe diri mpasi. Mpeve ka yita sala ko. Nsambila ka tukwe sambila nga ta mona ko. Bia bisambu ka bitulaka ko. Ka luwiri, eh? Luzolo lwa bantu, hata bantu, zaba mu kuti betola. Ni bio bihanaka lulendo kwe muntu. Me ka bansakanaka ko, wume nzina, mpasi zaku za mpamba ta mona. Mu bifwa bia naku nge ni tuluna benga ku quartier aku. Mu bifwa bia nge. Yangu muni benga ku quartier aku. Bungu nzo ya nge fweti kwenda ku benga. Tamana, bakulanda mambu, batalaka, yeka nzimi tati, yeka ni yandi tasa, bifwa bia yandi bio siti ku benga. Bungu nzo ya yandi bwa. Tatwala kase bakaka. Piki ka ye ku ntombokolo. Nzinga. Buna mu sambila batata na bamama, tatungeno nguria luzolo, eh? Luzolo lwa ka mavanga. Même ni kwaya kwani wa bwingi. Ka beno sarilakeno. Beno bu lubatika mu sarila. Ami tungasana. Ami mayela ta kwe yikasana. Ngangu za meno, ni lwaza lu nta bula. Ngangu za beno, ni mu sarila. Misamu mi nta bula me lwaza. Ka tuwisana ko. Wa beno dinga meno luyirikila lulonga, meno kutu luyirikila lungana. Me beno lweka bayirikila. Me bu nizonza beno mavanga lweka songa, bu tuvukana, ka ntoma ko tutomene. Tuka makekete matungiri ti sama. Tuta wisana. Nguria wisana, tuta wisana. Me wena ni takatukeno mu étape za travail. Me nzolo wa bela ke. A tata. Lumbu tio bu tasambiri, bu tomolo ba, mpe kwa, ya? Matondo nzizi vutula. Kaka wubandi ti, bu ntokolo kwenda ku nzietolo bu nkereki. Bo, tatala mpasi za nge, me mpe takabana zo naku. Me bene ko na babote ko. Samu nge yirikiri mena bana nkulu kwe, mena sa carême mu sarisa nge. Tate. Bona tata mu sala we. Na we patron. Masumu mani yandi yirikiri mo. Mpasi zandi yandi ka nge mu sila travail, nge toko kota carême, watoko kwenda ka ku nzietolo, wata sacrifier, allez yandi bu kasa ko tisa na sa travail. Allez yandi kamona zole ni munda kwele. Aka tata moko sa masumu mingi. Bungu ka kwa mona mpasi ya place ya yandi. Mpasi mpata kwa kakandi. Kata ni nge beni. Okay. Kani vuta karila ko lumbu tia kaka. Mpasi mpila. Ami muntu natela wo. Nzietolo sa ta katuka ti ku kuma ku kimpanzu ta kwenda. Ya mbanza ndunga ya mamba na mamba tiri kwe, yendele twe dukila mu tampa. Mongo tayele naka kuna. Ash! Mongo na lumbu tio kana mona. Kampe 3 heures de temps, naka kwa tuta kwe, naka mongo we kuna, tudukiri ku mamba, muntu kukala muntu kwibwisa a mu tampa, eh? Tata lo tayina kuna nzietolo, muvila. Abu, te tola mbata mongo ta funa funa ngana. Abu. Bobo tatala, eh? Wamwene, muntu wo kusala musarila, ka ba kutêle ti nda nzietolo. Allez nzietolo yisiri bungu muntu ta sarila ki salu, nga ta tuma. Allez nge mwene mpasi za mpila yawu. Allez bu ta musarila tisalu yandi kata vutula mutondo vutulu kusala. Tala mpasi zi kwizi mona nge mbungure, eh? Yandi, kani kata vutu tsala. Magicien kwa mena, nganga kwa yena. Kata kwa mena, tatu kutesa. Allez, mpasi vutulu kala, bwa vutulu kala kwe nge, vutulu mona mongo wele naka, ni ko sa. Akani, akani, mpasi ni ko moneke. Boni moneke none sakana neke bantu. Nge bu ta mona kutula ko tata sebu ko. Nge mi kayirika ka ne bu kabwana ka, mu kela mitieno. Na mu kela ngangu zo ne se ngatu bu sambula sambu tia tula. Mpasi zi kamona nge zazi. Nge bu ta mona kwa tia tata ndila mvutu. A tata sebu. Ni kamona miaze mu kela mitieno. Ni kayilu bo mi bwaka, bu ta dia mvutu ka bu ta vutu baka, bu ta kuna ka bu ta vutu baka. Bungu nti, kuna wa kubama ko. Nkubamanu sacrifice tombaka. Ya bingi bitombaka. Wata bwila mpangi aku tolo nge kuta bwa tolo ko. Wata dila mpangi aku nge kuta dila buna ko. Mpangi wata sa nge kuta sa buna, bungu ti mikayilu ta sila ngolo meseka ma mu kati diaku. Kuta vutu nsayi, kuta vutu mona nsayi muna bantu babansoni ko, nge mitieno nge meka na swaswana. Après bantu ni sakana bata vutu kwa ku sakana ba ta tiofoka nge. Tala kuna na mutima ko ni pota muntu tari muntu. Mu mpasi zi mona bu banza zo, nta potele tari. Kaka pota ni tari. Ni mu zolo ta kwa ti, tasikameno, tabeno ba kubama. Tabeno mu kati dia beto kibeni, tabakuleno nsamu tusambilila. Tatineno masumu. Nguria sambila tatineno masumu. Bungu tia wuta tetu tuba ku kati dia tifulu. Takela mitieno. Bangunza tia biri na mfonka ngunza za ntama. Bungu zetu ku kifulu kia nlongo, zitsa ba zitsa ko. Nguria ngunza. Ni tusa kata kuna lusambulu ko. Bu kazakale ko, kazakale wa mama, peleko tata ka bobo. Kena kalobola mante wo. E mboko bu kata dia, kanda kasa sisa kani tima ko. Kutika kasa kutika wele losa. Ka beto na beno kasa sa vwandi wele kwandi. Bu kata dia singa mu ka globo kabwe, bu kata mona se siri mu bon yo kazakalale. Namikini mwamu. Ka ku mpeve ya nlongo wiziri. Ani ndoko ni wele ka bwe bwe. Ami ngunza mitieno, mingura mitieno mia ngunza, mia buzoba kwa mina. Kani mio mizangulaka mpeve. Beto ni mio tumonaka buze, kakanisi. Kutula kuna bantu ko mpe, ba papa katukena buzoba. Beto ya katukena buzoba. Éducation kwa yena ka kuna mpandu. Ka luwiri? Bio bata mitieno bangunza. Éducation kwa yena. Bungu ta ba bien éduqué, nsamu yaku ni zibuka mikwe zibuki. Éducation yizibulaka mpeve ya mbote. Éducation ya mbi yikangaka mpeve. Bino tati bifu. Bibo zonza bifu, c'est l'éducation. Mwana mba na ba bien éduqué. Moko yokele mama so ni tifu. E tututu. Ni titi ko mu losi. E mwana wena mavanga mabi, ni bikoba kwe wa, mimuri, e ni muyasu wuna. Wuka ba wumina. Ni muyasu. Leta landa. Leta. Tabeno na bunsungu, lozeti bonne moralité. Kimuntu, l'humanisme. Tabeno na nguria ba humain. Luwawanu, la cohérence. Tasarileno. Buna ka bu mana bia lenda kwa bio bia bu sa mu nitu aku. Bu kabonga kumira mina bu ntula ku mantwala. Nge yaki, yaki kuna samu vutu lemba na ntoto, nsiku. Kuma ni kuma kukwenda, miele nzibuka mikwe zibuki. E bandoki tina baku tina. Bangamba mbi yoka baku yoka. E sa mina mibanza mpe ni mina kwe dukisi, mina mpe kwe yiriki. Bata sa yandi kani, bakwe ku yoka. E bata ku yoka, ni vumilia na kata ba kati diaku. Buna batata na bamama, mulemvo ni matabiso, ni kuku ngana ntomolo tonda, me nzolo mio tuzonzele ha, tamona luswaswanu mbali. Ka lukela kani mpasi bu zikwiza, mbo kazaba ti sambila ba sambilaka. Nsayi mona lumbu titi, ka lusambulu ko lwa lumbu tia wuti. Lusambulu lwa sambu bilumbu bia yoka, ni bio bikwizi kuhana mvutu lumbu tia wuti. Mboko bio bisa lumbu titi, misamu mikwiza ku mantwala, ni mio mio yikayirika. Buna batata na bamama, batata ke mo kasi matondo mamingi, mu mpila lukungeni, batata bamama, ntomolo tonda, mu mpila lukungeni mu bunzonzi. Bu ntomolo lembo kwa nenga sukulu. Balongo, tukubamane. Leta. Ika batata na bamama, tabanza ti mfumu miamiansoni miaka sansumununi. Wele mayeko na mayeko. 14 kasansumuni mu bitini biabiansoni. Banguri, mvuza ka bo yibela, ka bo tufweti sa mu viluka. Luzolo lwa bantu, ka ntia mvutu kahana, ka ntia ndandu kahana, titantu, ka ntia ndandu tihanaka. Tumolo bangula. Hata bantu ka bo tufweti bela mu kintwari, mboko na wo wena bukaka. Wo kondolo makereka, wo mu bungungu, ka ntia mvutu kabakaka. Miamiansoni mi wele mana yoka. Tala kondolo mpemba, yeka ni kala, ni nkombo. Tala kondolo bulemvo bwa mutima, weka tumpirika wo kwe tumpiriki. Bonso batele bungu yandi weka baka nkende, bakalare na mipata, ku mansukina, mi kwizi bwabana na mio. Karila mi kukarila. Wo kondolo tumamana, bonso batele mitieno, fiti mia tumamana, ni bukulu, bukulu mpe mvutu andi kabakaka bungu. Mwana tumamana, mwana dia mwana bukulu, mwana fwa nsatu. Wa mukondolo luzabu, tieka tiwulu, ni buwulu wo kwesi. Wo kondolo ngangu, ni kiwunzu wunzu. Mboko kondolo mfunka, weka ni bumpumputi. Miamiansoni wele mana kutulunga. Buna, ni hana batele ti, titsaka nzonzi ka tisasaka ko. Beto, tamana vutu zinga tazonza ha, buna mbo tufuti kwe vula kwa. Indi luzonzi kwena kasema. Indi luzonzi kwena ndembo. Buna. Indi luvulu kwena pili vulu nene. Indi démocratie. Nkatu. Nkatu mfumu. Munga ti muntu vulu tumuli lwenda na kwena. Nkatu mfumu, batata na mama. Bena mbo lutambule. Yakala démagogie batambula mputu. Nde, bambuta na miamiansoni mia batikangila. Tala batele ti, titsaka nzonzi ka tisasaka ko. Ni zolo tâ ti, bungu diena. Bungu beto ni bu tuzonza kwa. Ku mansukina zu ku mfumu tufutula karisanga, ku mfumu mbongi, ku mfumu kilongo. Mbuka mfumu zonzele. Kani, me mpaka ntambula kwa dioka. Me mu zaba ti meme tudukisi ya mo, meme nsula zonza. Kalu dioka. Balongo, tukubamane. Mbongi, mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. Bunsongo ni wo, kimoto ni wo. Ya Kaluonde, mbongi. Kimoto ni wo, luzabu ni wo. Ya Kaluonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Mbongi bala ya Kaluonde, mbongi. Ya Kaluonde, mbongi, e mbongi. Ya Kaluonde, mbongi. Ya Kaluonde, mbongi, mama mbongi. Ya Kaluonde, mbongi. Ka matondo mamingi, mu zu kutuhana mfumu. Batata na bamama, ngeta muna mwele mfumu. Bwa bwingi tuta dila, bantu nguria dila tuta dila, yawula tuta yawula. Bungu mpasi zizibukiri. Mpasi zituriri mu bitini biabiansoni. Bie tulekele minu, bitama kutunatina mpasi. Bie tulekele minu, bita kutunatina nsayi. Ka tala bio bita kutunatina nsayi, ni bio tuta lekela minu. Nga ta banza nga mpasi ka ta vutu za mona ko. Mazono tabele kwe yinduri. Amuka ngana mipata. Ngana mvwama, nguria mvwama ya mipata koyi. Muni ana katerele, yandi wuna wabaka mabanza kafabrika mipata. Nguria ngangu kasarisa. Bini ti ke nza yayansoni, batumama nawo mu tima tia wutio. E mbo kafabrika mpe mwaba mvwama. Nge benzi ti nge wuka mvwama. Ka tio kuna mvwama. Tele ti batata na bamama, bu tubele mu lusansu lwa beto beni, bu tubele lwa zitisa. Tubele bambuta. Mpata mio mie nandi. Buna babele vukasaka tusansu lwa tikulu tiandi, lwa muyari. Bungu mfumu Matsoua watele ti mundele kabâ wo, ndombe kabâ wo. Mia bâ mia mibote tabongeno, mia mibi takaleno. Bambuta babele, mpata mio mie nandi. Ka mfumbu za mbukutu kata dia, na mwa makayabu. Nge bu ta mona, mbuka yandi vraiment. Mpata mie nandi, bongo ni moze nandi. Mfumbu za mbukutu kata dia. Ntundu kasobele wo, siri mwa manga, siri mwa lombo. Mbuka yirikiri wo, na mwa yaka, ni dia kata dia. Mboko mvwama za bwabu. Bu kabakiri mipata. Hamburger. Hamburger. Wuri mana fulusa bio kwa, biabiansoni na boîte de conserve. Yandi wowo, muyeni ti mvwama tele, mpeve ya wuyo tele, peleko baba sala mipata, bazebi ti, zozi tumuyeni, kala kwa zivutu kala. Mvwama bu kata bela palu, mputu bu kata bela palu, mu 2500 bukiri palu, mputu yiwasiri. Ka mvwama ti kabela palu. Kola tala ordonnance andi, kwa yifwa. Ni mu zolo tâ ti mio mibakiri, bavutulu mana mia bonga. Dia kwe kuta dia. Kwe kuta mona kwa kubote. Bungu mbongo zeka naku nzo siri climatiseur. Siri carreau. Kuta vutu diata ntoto ko. Nge weka, faut serpillière batomolo yokesa carreau, bu te diata watomo zaba tiozi tio tomolo kota ti muna bigisi. Clim mpe. Kumbiri ta kwendela mpe clim mpe. Bungu bazaba ti nge mipata mieka naku. Mbazi muna mbazi bie bita dia, ngwa kosere wo. Bamama donc, bobo bata ngenga nguria ba beni. Bamana ba kwa bangi. Ngwa prostate mpe wo. Ordonnance bita kamuka, ngonda nkaka 600 000. Vutu kwizi bonga na concert. Ordonnance ya 1 million 200. Oui. Vutu kwizi bonga rhumatisme. Bungu diata dia donc viande au vin à côté. Vutu bonga goutte ku ntia za ntambi wo. Muna lumbu ka lumbu ko, bilongo ka bikondo kani. Diabète mpe, wo. Tension mpe, wo. Bungu nge nguria mvwama. Bon, titele ti, yandi bu kazebi ti, ebi bia bamvwama, ebi bia bamputu, bilongo mpe wele nakisa ntalu, ngati kamana vutu kubonga mpata mie miamiansoni. Buna we nguria mvwama ni nani? A beni nge, witia bakila ku matu, wupeleko ni bawu basala mipata, bazebi mayela mawu basalaka bima biawu. Ka tuta bakula ko. Ka tuta bakula ko. Ni hana mfumu katanga ti, kimpeve na kinsuni, tutekese kinsuni ku mantwala. Kâ kinsuni bu kika tuwana mvutu, yeka ni yama tuka yama, ni kawula tuka ta kawula. Bo bata zonzela mvilukulu, mvilukulu. Wita bela mavanga, kwe zonzele, kwe bele ha kati dia bantu, na ku kwe sansiri nitu aku. Mvilukulu yifweti bâ. Bungu mvuza. Mvuza ka yena ko tikwa ti ngati. Bungu nsami ka kwe teke. Miafwalangana. Dia ko kuta dia, kuta lumbu delakana. Mvuza yita sa mu kati diaku. Bobo kana mipata mitozele, mama zo wuta vundakasa, mvuza yeka ha kati dia nge. Na bangana, oh, tomari, oh, wakwela we, oh, mbo bakala diaku. Chauffe, oh, masoko ame, oh, mais simple masoko, qu'est-ce qu'il va te donner ? Moi, je vais te donner ce que tu as besoin. Est-ce que ton téléphone, il y a tout ? iPhone 17. Tala bu ta kota ku mvuza. E bu ta mona tinsuni, ni bwabu bu delakani, batata na bamama. Ndala tuta titela. Ndoki, tindoki tuta sansa mu beto kibeni, ka tuta bakula ko, ka tuta zaba ko. Kâ bambuta za bantu bazebi. Nti batêle luzolo lwa bantu. Beto makanda buma mabele. Buma mabele. Makanda ma beto ka mabele lemba na musamu ko. Ku hata nsi yeneno. Bakunini misafu ni ko mi, manga ni ko mie. Tinatio tia nsafu. Beto bwa tumwini ha kanda dia batata, ku Bisimbwala. Bo bata teka nsafu. Nkaka ya beto, nguri ya tata wuri simba mipata. Ni zo batekelele nsafu. Ah, muntu wisumba nsafu e. Bamana tia tiese ne kune, bamana tia mona. Za 100 000 batekele mo lumbu tiotio. Simbiri. Ntangu ya savoka. Savoka zazingi zibutiri, batekele. Yandi simba mipata. Buna kwa diambu lita bwa ku Mavula. Ah, ngwala kotele ku lupitalu e. Ordonnance dukiri ko, batambikiri timbari. Timbari buna kwa bu tita kwiza. Bata mfundu wawo, aka tabi, aka mafunda 10 ta tombana. Yandi simba mipata bu kakota mu nzo. Kadukisa mafunda 10, yandi tsunika mpe tsunikini. Pamwe kwa muntu wo, wasiri. Sécurité sociale ko kwa yo. Vukiri. Vukiri. Kâ bu beto miamiansoni tulumana sa titanga. Bungu nge lusolo bakiri. Wuta teka nkari bwabu tabâ. Bantu babansoni weka, bu kata bamona, bele nga kanda miamiansoni malungila kwaku nge. Bawa kwa mia nge. Kâ peleko, mio miakaka kuna na bunsungu ko. Oh, ngwa nkazi yandi nina. Tika zolo songela. Mbo lumbu tio mpe bu kabâ na nsatu ya mbe mena mwana funda. Funda dio kura tuka dia ze. Bonso bata kwe nwani mapangu. Batata zeno, peleko bankaka zeto. Lusolo bu lwakotela kanda wa ze. Bantu beko badoloka basarila luzolo. Bungu bamweti kanda ditabi dia toma. Badolokele, bati yeni mbeka. Basiri muna budelakananga nsanga vulu bayeni. Aye, tukendi kasala wele kota lukolo, kazingiri ako, bakiri salu. Sumbiri tupangu kabwe, ni kanda kata sansa. Allez. Beno ka beno bala kabwe, ka nge mukazi kabwe, bakala ro bunguri na mona, zika na mipatele kana mimvwama, kanda diandi ka difweti andi tula ko. Wuri mana longa mpe bala, kanda dia tata dia beno makundu batele basiri. Buna ka batula, kanda kuta tula zolo ko kanda dia yokele. Allez, mbazi muna mbazi, bimvwama bipolokoto bibwiri. Babongele mpe AVC mpe basiri. Tikusu na matufi, tinangu na yenda sekisa, yenda saka bwe. Allez, mbo avutu tomba kanda dia wuro. Wo kanda diandi bayokele. Mbo buna buriri kwizaka. Yandi mpe batiri. Buna batata na bamama, lwa luzolo, tazabeno lwa sansa. Bungu, titantu, mpasi zazingi tinatanga. Mpasi zazingi ti natanga, titanga. Kutandi kwaku ti me kwani. Batu mwini, eh? Me tata di nani dia dikento, nlemvo andi, katola ko. Yandi watomo buta kanda. Bu kabutiri. Bu kabutiri. Mwini ti butiri kwandi. Kanda nguri ya mubuta yambirikiri. Nguri, kulukuti, kulukuti ku timbevo. Ah, me mbutiri bala bole kwa kabuta. Ni tata dia meno, ni tata dia meno dia kento. Ah, mwana wa mosi mbutiri ku kento vraiment. Mwana wa mosi mbutiri ku kento vraiment kunzokele. Ah, mena lumbu tina. Ayi kambu katula, kambu kadila mbo tatala mansanga za maduka. Ah, me mwana wa mosi. Timinu wana sila tio. Mwana wandi wabongele nkumbu yeni mpe mpasi. Bu mu butula, mu butuka. Mu butuka, mpasi bamumwina. Mpasi bamumwina mu butuka, zimira yandi, mindondola nata. Mindondola nata. Mama mbele kabakila dio mpe, sungiri nguri andi. Ka yandi beni bukele, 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 bukele. Bala bakala sasi bala bandi. Bu bala bawuri mana kumudioka. Bala beka mumona kundu. Bala tubwabana mwana mu nzila. Mbo ka mama ni bu kata hana, ah, ntama ta sa mona ne. Abo ka ba, ah, ntama na sa kwa be. Waba, yandi kwe tele basiri, kutena ku mwatu basemuka siri, semuka yiri wele. Yandi beni, bamudiokele. Wuzeka ni mpasi. Bu kata zonza ku téléphone, ah, Janelle, vraiment, na kani nge kwa, vraiment, bala, wuri mana kundioka, nge pe vraiment kundiokele kwa mpe. Batata na bamama, ha nza ha tuna, ha nzulani. Mpasi ka zituka ka kuma kwa kaba. Bo bu tabanzila ngwala mu bubi. Zaba ti, bubi bo, mu nge bu tatuka. Ka mu ngwala ko bu tatuka. Bungu ngwala lendi yirika nsamu wa bubi, nge lendi tâ ti, ah, bakula kalembolo bakula. Bungu nti, hata bantu, hata bantu, bifu na bifu bibwabanaka. Ka bibi bitamoneka, nge bu tâ ti, yandi bakula kalembolo bakula ntiangu bifu bio, kata mavanga. Ni lunga wuka kumulunga. Ni bakisa wuka kumubakisa. Batata na bamama, buna nta banza, tatuleno wuma wana. Ka wamana sa ti ngwala mu bubi ta mubanzila, bubi bo bwa mu nge, ni bo buta duka, buta vutu kukarila. Lembo mosi songele kwe yandi, lembo mitatu mikukariri, ewu, sungamana kwa kata sungamana batata na bamama, tasarileno. Wo mala mpe lungu kalo. Abu tazoba ka kwa bata wo mala. Malumbulu. Nge. Buna batata na bamama, mweto mu kunsila nlemvo, e kama mo, mwele mfumu, na matuyikiri beto, ngatu ko wo wena zo, musamu mbazi buna batata na bamama tusileno nlemvo. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Zulu nta bonga, ka malongi ako nta hana ti mbangi kwani tata, bungu tilokela mazibuli. Muna muntu muntu kazonza, mu zaba ti, samu tula kati dieto, tuko ni boka mu bukufi. Muna muntu muntu kabonga zo, me mbatikiri. Ngeta. Muna ka mulonga bala bali dulu, bungu bene ta, bungu ta. Mene ngene ti mbangi sa meno, e bu ti tata. Bu tabele, bu tabele wuma. Tutondele. Matondo mamingi, ndiena tisonga kwani, ndiena tata Banzuzi Folo dia Nzambazi. Ndiena musi Kwimba mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngandu, muntu wa lusulu ya kumira mina. Batata na bamama nlemvo wa bwingi. Beto batele ti ntwarisi ya beto ni kumira mina. Ya, bazonzela ntangu zazonsono. Wula tutangumuna ntangu zazonsono. Bakaka, kumira mina ngula ntembe tusila kalo. Bakaka mpe e bu tutaka ntia wa mbe matsoneko kwa mena. Muntu kwa mbe tsonekene bi. Bobo batâ ti kumira mina mpeve, bakaka batâ ti, oh, ayo ntia mpeve, kuna yizonzelaka. Batata na bamama, kumira mina wa matieleka yena mpeve, mbungu ti bo kamonaka matu. Kumira mina yena ntwarisi, mbungu ti bo kwe tusungiki muna mwamwansoni mudelakane. Tala bwa keti bwaka, kuvutu bwa ko, bu kakutela masa. Watangana bangula ya bangu wafwa na ngana ya nsoni. Ni bwe wutazolo tela. Lumbu ti lumingu, lumingu lo luyokele mboko lwa mitatu, lo lwayoka. Meno ni vumbuka nzeka vumbuka yina yaba taka nta wubakana ko ku ba 5h30. Nsangu ni ta tambula. Duka ni ta duka, ni nzelekela kumbi, kumbi lolo, Yoka ta yoka, mais wata kunta do ta kwenda ka dia wa ko, mais e dio kota. Dia na matriculation, baheni 163. Mvumbukiri, ta vumbuka. Ka me ka nzena na mpata ko. Na kani kumi ka nzena na ko. Aka kumi ro ni kwe kota. Me ka ni mpata ni bo ni kwe kotela kumi re. Eka ngati bo ni tuka muntu kwa kunkabila. Mwatu, buna tali, buna sunga manesi. Après, ntima ti, ya mbe tumukala mu nge beni. Bo tukwiza mbongi mieko tukwi waka, ni mina mivutu kutulubulaka, kutukarila. Mvutulu banza, tilokela tia yoka ya wuha, mama ye kuna Mbanza Mputu. Yandi mu kati dia nzo kena, bu bwanaka porte ya wuyina bitsono bi banandi, bitsono bina yandi ni keri vutu mona bitsono bina. Bitsono bina ni kabangula kumi dia mina. Me mpe fwala bia vutu kunkarila, vutu bangula mpe kumi dia mina mu 163 yina. Yitele nti, mvilukulu, mfunka, ngata bantu. Bulemvo bwa ntima. Bulemvo bwa ntima. Bulemvo bwa ntima. Bulemvo bwa ntima, ni buna. Tele lemvo. Ni hana batata na bamama, mu ntangu yi mvumbukiri, katukiri ku nzo, nziziri ku zimba, mu malu mpe na yizila. Mu ntangu yi takala, kumi dio mpe na tunata mpe na tala matriculation mpe kamana. Yoka. Wuna yeko. Après, nzeri kwe banzi. Mais bu ntakala ku nzo, nsamu mituku mu kena. Allez mvutulu banza, mvilukulu, luzolo lwa bantu. Hata bantu. Mvilukulu, hata bantu, na bulemvo bwa mutima. Allez, mvutulu kala hana, bu nkeri hana mente la. Kani. Mu bungu dia nti? Lemvo tata kukangana. Bo mutele. 163. Tebo ni zubu ni tele. Mvilukulu. Mvilukulu, luzolo lwa bantu. Kani. Mvilukulu, bulemvo mutima, hata bantu. Kali mona kati la kokusa la samu ni oro, mu nord. Tio tibeka ti ni kwe hana mvutu yo kune. Bungu bu tatela, bu viluka, bulemvo mutima bu toko ba naku, mboko ni bantu zabiri ba naku. Ntangu bena na bulemvo mutima ko, kuzaba bana bantu. Tata ti boto ntula hana kenena. Matondo mamingi. Matondo mamingi. Ti tala ni buna wutele mu bungu dia buna bwendele bitsono, mais mfumu bu katusungi, tukeri hana matondo mamingi. Mboko diambu dita bwabana nani, diambu dina dia toko bwabana nani. Mais buna bu dia toko bwabana nani, ka bubu ko, bu twekena mu kimbangi tia ngolo. Ndendi tâ ti mu ngula kimpeve kia nga beni, wu mu luzabu lwalo. Timbangi tina, e buneke, mayirika, mayirika na toko yirika. Bwena sa, beau-frère yina na mukuma mu misamu mia kayirika. Na mukuma. Na mutêla ti ka nuvutu ni kumona. Ni kumona akani. Mboko na mwangasa. Mais ntangu yiyi ya bavutulu kungana, bambula mu kumi dia mina, têla kani, donc mvilukulu, ni ha yita têla. Donc ka nivutu andi kuma beau-frère ya wuyi. Donc ni bu nzonzi tufweti sa, na musongela luzabu, ngati yandi mpe kabâ mpe mu luzabu. Mboko bu tuta kwe tula, hata bantu, hata bantu, tuta, aka hata bantu. Hata bantu ni wena ti, tio tibakiri nge, yandi mpe tabi kabâ mwawu mo. Aka na mana kuntêla ti kani nge kusila mu nzo ka beto ko, kuta bâ ko. Mina kana yirika ko luzolo lwa bantu, hata bantu, wubele, yandi mpe, kani, meme tata bikeno, tukono, be kwa bobo tuta diatila. Mboko mu bulemvo bwa mutima. Twizi tula ha mbuka yena ti, buna bu kata tâ samu wuna, ntima wa kansi na muwinda kwa nkomi. Na muwinda kwa nkomi, ntima ka vutulu kumbambula ha bulemvo bwa mutima. Ntêla matondo mamingi kumi dia mina. Ti bwawu bu wuta baki, wuta bawukila mvutu, bawukiri mvutu. Ntêle matondo mamingi kumi dia mina. Yoko batata na bamama. Ni mu tâ ti bonso bwata mbuta yo nti, a kumira mina nzila sola kasolaka. E kambe wa matele kasola, kasola, bantu bandi, bobo bamusarilaka. Tata Nsweki, yandi muta nkumbu. Bantu bandi bana bamusarilaka. Kumira mina mpe ni bana kabandakanaka. Mu bungu dia ti kani. Comme ni meno no tasarila. Bimbangi biansoni ni mu meno bina. Meno na vutu kusempeleka sitela, kani kulwengesa ko, kani kusungi ko. Meno kumira mina, vweza bamvweza. Bika na hana vumi, kumira mina heni vumi meno nungini. Batata na bamama ntionde. Nzonzi bazubuka muna muntu kazonza kwa nzele biyuvu mpe. Ami meni zolele la, bo bazakale koko. Batantu ba rubula tuma mbwake. Même, ami kande mbwake mbe bukansiri. Bazaka ta sakene mu biyuvu. Anzo bayengezela ke. Basaka no chargé.